Let the meeting be in order. Good evening, everyone. Vice President of SGCCI, Shri Nikhil Bhai. Respected President of the SGCCI, Shri Nikhil Bhai. Vice President, Shri Ashok Bhai. Honorary Secretary, Shri Bijal Bhai. Honorary Treasurer, Shri Mitesh Bhai. Today's learned Speaker and Managing Director of Morgan Stanley India, Shri Ridham Desai. Our today's panelist and a very successful investor and founder of Govind Parikh Securities, Shri Govind Bhai. All the dignitaries and captains of capital market, Shri Neeraj Bhai, Jignesh Bhai, Milan Bhai, Nainesh Bhai, Group Chairman, Mr. Kamlesh Bhai, Chairman of the capital market, Shri Ayub Bhai, committee members of capital market, and my dear investors. Every day is a learning day in the market. Let us hope for the best and be prepared for the worst. Friends, વૈશ્વિક અર્થતંત્ર આજે ખૂબ જ નાજુક સંજોગોમાંથી પસાર થઈ રહ્યું છે, જ્યાં સતત મોંઘવારી, કરન્સીની અસ્થિરતા અને તૂટી પડેલી સપ્લાય ચેનની અસરો આપણે એક સાથે જોઈ રહ્યા છે, જેને કારણે બજારો ખૂબ જ વોલેટાઇલ થયા છે, ખૂબ જ અનસર્ટન થયા છે. આપણી ઇન્વેસ્ટમેન્ટ કરવાની રિધમ પણ તૂટી છે. ત્યારે આપણા અહોભાગ્ય છે કે આપણી સાથે આજે શ્રી રિધમભાઈ દેસાઈ પોતે અને તેમની સાથે શ્રી ગોવિંદભાઈ પરીખ પણ હાજર છે. આનો શ્રેય KR ચોકસીના શ્રી રાજીવભાઈને છે. He is instrumental for this. So thank you, Rajubhai. And friends, economic uncertainty एक new normal बनतु जाए છે. Noises say be cautious and data says there is an opportunity. So investors are in complete dilemma. રોકાણ કરવું કે નહીં. આજનો આલ્ફા ફક્ત શેર સિલેક્શન કે ફંડ સિલેક્શનનો નથી, પણ માઇક્રો અને મેક્રો ઇકોનોમી સમજવાનો છે. ક્લેરિટી, ડાયરેક્શન એન્ડ કોન્ફિડન્સ મેળવવાનો સમય છે. નિષ્ણાંતોના વક્તવ્ય સાંભળી અને માર્ગદર્શન મેળવીને સિદ્ધ પ્રજ્ઞ થવાનો સમય છે. યસ, આ સમય વિન વિન નથી, પણ વિન થીન તો છે જ. કહેવાય છે કે ઇન એવરી ક્રાઇસિસ there is an hidden opportunity. As a sequel to this, we have kept this seminar for the benefit of investors at large. મિત્રો, કોઈ પણ સમય પરમનન્ટ રહેતો નથી, તેમ this time shall also pass. અંતે મારે એટલું કહેવું છે કે ચિત્ત તું સિદ્ધને ચિંતા ધરે, શ્રી કૃષ્ણને કરવું હોય તે કરે. સાર કર્મ કરવું, ફળની અપેક્ષા રાખવી નહીં. With this spirit, now I request our President for his views. Our President Nikhil Bhai is a very dynamic person. He has an art of keeping everyone on the toes. He serves with full transparency and really puts service above self. So over to you, sir. થેન્ક યુ કેતનભાઈ. આપણા સૌની રિધમને જે તૂટવા માટે માર્કેટે જે રોલ ભજવ્યો છે, એ રિધમને પાછી જાળવવા માટે આજે આ સભાને મજબૂતી બક્ષનાર એવા રિધમભાઈ દેસાઈ. એટલું જ નહીં, જેમના નામમાં જ કૃષ્ણનો અવતાર છે અને કૃષ્ણનું કામ શું છે તે આપણે સૌ જાણીએ છીએ, એવા ગોવિંદભાઈ. અને લોટસ એટલે કે કમળ, જેમના નામનો અર્થ થાય છે, એવા રાજીવભાઈ. એટલે આટલો અદ્ભુત સંગમ આ મંચ ઉપર થયો છે. એ મંચસ્થ મહાનુભાવો, આમંત્રિત સજ્જનો, સન્નારીઓ અને સુરતના કેપિટલ માર્કેટની સાથે સંકળાયેલા મારા તમામ રોકાણકાર મિત્રો. 1940માં સ્થપાયેલી આ સંસ્થા, 16 સભ્યોથી શરૂ થયેલી આ સંસ્થા આજે જ્યારે 14,000થી વધુ સભ્યોનું પીઠબળ ધરાવતી હોય, 150થી વધુ એસોસિએશન જેની સાથે હોય, અને ઉમરગામથી ભરૂચ સુધીના તમામ 2 લાખ ટ્રેડ અને ઇન્ડસ્ટ્રીના મિત્રો વતી આપ સૌનું હાર્દિક સ્વાગત કરતા મને અત્યંત આનંદ અને ગર્વની લાગણી થાય છે. આપણે મંચસ્થ મહાનુભાવોને જોરદાર તાળીઓથી વધાવીએ. લાંબી વાત નહીં કરીશ, કારણ કે મંચસ્થ મહાનુભાવો જ આ બધી જ વાતો કરવાના છે, એટલે મારે એ વિષય પર જ્ઞાન આપવાનો પ્રશ્ન ઉપસ્થિત નથી થતો. પણ આ મંચ કેટલો મજબૂત છે એની વાત મારે તમને કરવી છે.
જીવનમાં 5 વસ્તુ ઈશ્વરદત્ત હોય છે. એમાંની એક ઈશ્વરદત્ત વસ્તુ તે સરસ્વતી, જે ભગવાન બધાને આપતી હોતી નથી. બીજી ઈશ્વરદત્ત વસ્તુ છે તે છે લક્ષ્મી. એ પણ ભગવાન બહુ ચુનંદા લોકોને આપે છે, અને એટલા માટે આપે છે કે જેથી એ લક્ષ્મીનો સદુપયોગ થાય. ત્રીજું હેલ્થ, આરોગ્ય. એ પણ ભગવાન બધાને આપતી હોતી નથી. આપણે ઘણી વખત રિટાયર થઈશું પછી જાત્રા કરીશુંનો ખ્યાલ લઈને ફરતા હોઈએ છીએ, અને રિટાયર થઈએ છીએ ત્યારે આપણા પગ ચાલતા પણ હોતા નથી. એટલે હેલ્થ બહુ અગત્યની વસ્તુ છે જીવનમાં, જે પણ ઈશ્વર ભગવાન બધાને આપતી હોતી નથી. ચોથું નેમ અને ફેમ. એ પણ બધાને નથી મળતું. એક વ્યક્તિ કામ કરતો હોય આખા કાર્યક્રમને સફળ બનાવવા માટે, પણ એનો યશ કોને મળે દિવસના અંતે? તો પ્રમુખ અને એની ટીમને. એને કહેવાય યશનામ ગર્વ. અને પાંચમી ઈશ્વરદત્ત વસ્તુ છે સત્તા, પાવર. એ પણ ભગવાન બધાને આપતી હોતી નથી. વર્તમાન રાજકારણના સંદર્ભમાં આ વાત કેટલી સ્પર્શે તે નથી ખબર, પણ ચુનંદા લોકોને આપે છે. પણ આ પાંચે પાંચ વસ્તુ, સરસ્વતી, લક્ષ્મી, આરોગ્ય, પાવર અને નામ અને ફેમ, આનો જો કોઈ સંગમ હોય તો તે આ આખો મંચ છે. આ મંચ ઉપર એટલા સક્ષમ અને સમર્થ વ્યક્તિઓ બેઠા છે કે જેમની પાસે આ પાંચે પાંચ વસ્તુઓ છે, અને એટલે જ આ બધું ઈશ્વરદત્ત છે એમ કહું તો ખોટું નથી. એટલે કોઈના પણ નામ દીધા વગર આ મંચસ્થ મહાનુભાવો, સજ્જનો અને સન્નારીઓનું ચેમ્બર ઓફ કોમર્સના કાર્યક્રમમાં હાર્દિક સ્વાગત કરીને મારી વાતને સમાપ્ત કરું છું. આભાર. મિત્રો, એક નાનકડી વાત કરવાની રહી ગઈ છે એટલે પાછો આવું છું, અને તે વેલ્થ એક્સપો, જે 8, 9 અને 10 મે 3 દિવસ થવાનો છે. એના દરેક સેશનની અંદર રીધમભાઈ અને ગોવિંદભાઈ પ્રકારના 12થી વધુ વક્તાઓ આવવાના છે. આ 3 દિવસ ચેમ્બર તમારા માટે ઘર છે એવું માનીને અહીં પધારશો તો સવારે 10થી રાત્રે 7 સુધી કન્ટિન્યુઅસ આ કાર્યક્રમો ચાલવાના છે. અને સાથે સાથે સમગ્ર દેશના ફાઇનાન્સ, ઇન્વેસ્ટમેન્ટ, લીઝિંગ સાથે સંકળાયેલા 70થી વધુ મિત્રોના સ્ટોલ ઉપલબ્ધ હશે. એમાં બીએસસી પણ હશે, એનએસસી પણ હશે, એમસીએક્સ પણ હશે, અને સુરતની મોટાભાગની બધી જ બ્રોકરેજની મુખ્ય કંપનીઓ અને મુંબઈ અને દિલ્હીથી આવનારી કંપનીઓ અહીં ઉપસ્થિત હશે. એનો મોટી સંખ્યામાં આપ લાભ લેજો અને એનો વધુને વધુ પ્રચાર કરજો. અને તેની સાથે સાથે આ કાર્યક્રમ જીટોની સાથે, અહીં જે પ્રેસિડેન્ટ સાહેબ મિલનભાઈ પરીખ બેઠા છે એ જીટોની સાથે સંયુક્ત રીતે આયોજિત છે, એટલે સોનામાં સુગંધ ભળી છે એમ કહું તો ખોટું નથી. આભાર. Thank you, President, for a very insightful note. And friends, when someone travels miles to share wisdom, the least we can do is honor them from the bottom of our hearts. So now I request our President, Shri Nikhil Bhai, along with all the office bearers, to felicitate our distinguished guest.
Kamlesh Bhai is our group chairman, who is multifaceted person, expert in finance, real estate and spirituality. Now I request Kamlesh Bhai to throw some light on our today's program. નમસ્કાર. ધી સદન ગુજરાત ચેમ્બર ઓફ કોમર્સની કેપિટલ માર્કેટ કમિટી દ્વારા રીધમભાઈ દેસાઈને આ પ્રાંગણમાં બીજી વખત પામતા અમે ખૂબ આનંદ અને ગૌરવની લાગણી અનુભવીએ છીએ. એકવાર જોરદાર તાળીઓથી રીધમભાઈને વધાવીએ. રીધમભાઈની સાથે આપણી વચ્ચે આજે ઉપસ્થિત છે ગોવિંદભાઈ. ગોવિંદભાઈ આપણા પહેલી વખત મહેમાન નથી થઈ રહ્યા, પણ આપણા દિલની ખૂબ નજીક છે. ગોવિંદભાઈને આપણે તાળીઓના ગડગડાટથી વધાવીએ. આ બધું આખું આયોજન કરવામાં રાજેશભાઈ ખૂબ જહેમત ઉઠાવી છે. રાજેશભાઈનો આભાર આપણે કેવી રીતે ન માનીએ. રાજેશભાઈને ખૂબ તાળીઓથી આપણે અભિવાદિત કરીએ. રાજીવભાઈ, આપણી વચ્ચે ઉપસ્થિત છે નીરજભાઈ, જિજ્ઞેશભાઈ. નીરજભાઈ, લોંગ ટર્મ ઇન્વેસ્ટમેન્ટની પરિભાષા એટલે કેટલા વર્ષ? 5 વર્ષ, 10 વર્ષ, 15 વર્ષ, 20 વર્ષ, 28 વર્ષથી મોર્ગન સ્ટેનલીમાં માણસ છે. જોરદાર તાળીઓથી રીધમભાઈને આપણે પહેલા વધાવીએ. રીધમભાઈ, આ તાપી કિનારે વસેલું શહેર છે, એટલે ઘણા યુવાનો કહે કે તાપી કાંઠે ફરીને અમે દિલને ખોયા છે. તાપી કાંઠે ફરીને અમે દિલને ખોયા છે. દુનિયા ફરીને શું કરશો? હજી તમે ક્યાં GJ5 જોયા છે? આ અમારું GJ5 છે. સાહેબ, લાસ્ટ ટાઈમ તમે આવ્યા ત્યારે 86,000 આસપાસનો સેન્સેક્સ હતો. આજે 10,000 પોઈન્ટ સેન્સેક્સ માઇનસ છે, પણ અમારી સંખ્યા 10% પ્લસ છે. નિખિલભાઈએ કીધું કે વેલ્થ એક્સપોમાં આપની જેવા સ્પીકરો જોઈએ છે. નિખિલભાઈ, આપની જેવા નથી જોતા, અમને રીધમ દેસાઈ જ સ્પીકર તરીકે જોઈએ છે. આખા ચેમ્બર પરિવાર વતી આપને રીધમભાઈ વેલ્થ એક્સપોમાં મુખ્ય સ્પીકર તરીકે અમે આમંત્રણ આપીએ છીએ. આ એક્સપોમાં આપના ઇન્સાઇટ્સ અમને ખૂબ ઉત્સાહિત કરશે. અને આ 10,000 સેન્સેક્સ માઇનસ હોવા છતાં આજે અમારી સંખ્યા આટલી વધુ છે, તો આપની પાસેથી એક વાત તો જરૂર જાણવા માંગીશું કે જ્યારે ઇન્વેસ્ટર ફોરમ 3.0માં આપ આવો ત્યારે સેન્સેક્સ 10% પ્લસ હશે કે માઇનસ હશે? લાસ્ટ ટાઈમ આપણે અમને પૂછેલું કે સાહેબ, અમે આ લોકલ ઇન્વેસ્ટર ખૂબ મહેનત કરીને આ માર્કેટને ઉપર લાવી રહ્યા છીએ, તો આપ FII થોડુંક વેચવાનું બંધ કરો તો અમારી ઉપર મહેરબાની થાય. હવે અમે આપની પાસેથી એ જાણવા માંગીએ છીએ કે હવે ત્યારે તમે બીજી વખત જ્યારે સ્પીચ દેવા આવો ત્યારે માર્કેટને કઈ દિશામાં લઈ જશો. છેલ્લે એટલી જ વાત કરીશ કે આપ જેવા સ્પીકરોથી અમારું ચેમ્બર ઉજળું થાય છે. આપના પગલાઓથી અમારું ચેમ્બર ઉજળું થાય છે. કેટલી બાબતો એવી છે કે જે અમે અહીં આપની પાસેથી શીખીએ છીએ. કેટલી બાબતો એવી છે કે જે અમારા ઇન્વેસ્ટરોને નવો ઉત્સાહ આપે છે, નવો ઉમંગ ભરે છે. અને આ તાજગી અને ઉત્સાહ ભરવા માટે આપ અમારી વચ્ચે ઉપસ્થિત છો. આપનો અમે હૃદયથી આભાર વ્યક્ત કરીએ છીએ. ખૂબ ખૂબ આભાર. આ માણસ માટે થોડીક વધારે તાળી પડવી છે. જોરદાર તાળીઓથી વધાવો. Shri Ayubbhai Yaqub Ali is our chairman of Capital Market Committee, who is very cooperative in every respect. Now I request him to introduce our keynote speaker, Shri Ridham Desai. ગુડ ઇવનિંગ. આદરણીય મંચ પર ઉપસ્થિત સ્વ અગ્રણીગરો અને ઇન્વેસ્ટરો, હું અયુબ યાકુબ અલી આજના પ્રતિષ્ઠિત કાર્યક્રમમાં આપ સૌનું હાર્દિક સ્વાગત કરું છું. આજે જ્યારે ભારત વિશ્વની સૌથી ઝડપથી વિકસતી આર્થિક મહાસત્તા બની રહ્યું છે, ત્યારે આપણે આપણા દેશના અર્થતંત્ર, શેરબજાર અને ભવિષ્યની આર્થિક દિશાને સમજવી આપણા સૌ માટે ખૂબ જરૂરી છે. ફાઇનાન્શિયલ માર્કેટના વિશાળ સમુદ્રમાં સાચો માર્ગ બતાવવા માટે એક અનુભવી અને દીર્ઘદ્રષ્ટિ ધરાવતા માર્ગદર્શકની હંમેશા જરૂર રહે છે. આજે સધન ગુજરાત ચેમ્બર ઓફ કોમર્સ એન્ડ ઇન્ડસ્ટ્રીઝ દ્વારા આયોજિત ઇન્વેસ્ટમેન્ટ ફોરમ 2ના આ મંચ પરથી એક એવી વ્યક્તિનો પરિચય કરતાં મને અત્યંત ગર્વ અને આનંદની લાગણી થઈ રહી છે, જેમનું નામ ભારતીય શેરબજાર અને વૈશ્વિક અર્થતંત્રમાં ખૂબ જ આદર સાથે લેવામાં આવે છે. એમનું નામ છે રીધમ દેસાઈ સાહેબ. એમને કંઈ પરિચયના મોહતાજ નથી, પણ આજ એમનું પરિચય આપવા માટે મારે એઝ એ કેપિટલ માર્કેટ કમિટીના ચેરમેન તરીકે કહ્યું છે, એટલે એમનો પરિચય હું ટૂંકમાં આપી દઉં. શ્રી રીધમ દેસાઈ હાલમાં મોર્ગન સ્ટેનલી ઇન્ડિયાના મેનેજિંગ ડિરેક્ટર તરીકે સેવા આપી રહ્યા છે. તેઓ છેલ્લા 2 દાયકા કરતાં પણ વધુ સમયથી મોર્ગન સ્ટેનલી સાથે જોડાયેલા છે. ભારતીય ઇક્વિટીમાં
અને ઇક્વિટી માર્કેટમાં એમનું યોગદાન અને પકડ અજોડ છે. રિધમ દેસાઈ સાહેબને ભારતીય શેર બજારના થોટ લીડર ગણવામાં આવે છે. રોકાણકારો અને મોટા ઉદ્યોગપતિઓ એમની માર્કેટ સ્ટ્રેટેજી અને રિસર્ચની આતુરતાથી રાહ જોતા હોય છે. તેઓ મોર્ગન સ્ટેનલીમાં ઇન્ડિયા ઇક્વિટી રિસર્ચ ટીમના વડા રહી ચૂક્યા છે. આર્થિક ડેટાનું વિશ્લેષણ કરવામાં અને બજારની ભવિષ્યની દિશા નક્કી કરવામાં તેમની નિપુણતા અદ્ભુત છે. રિધમભાઈ નિયમિતપણે આંતરરાષ્ટ્રીય નાણાકીય પ્લેટફોર્મ અને મીડિયા ચેનલો પર ભારતીય અર્થતંત્ર વિશે પોતાનું મંતવ્ય રજૂ કરતા રહે છે અને વૈશ્વિક રોકાણકારોને ભારત તરફ આકર્ષવામાં મહત્ત્વની ભૂમિકા ભજવે છે. આ ઉપરાંત સામાજિક જવાબદારીના ભાગરૂપે રિધમ દેસાઈ સાહેબ પ્રોજેક્ટ મુંબઈના સલાહકાર બોર્ડનો પણ હિસ્સો છે અને નોન પ્રોફિટ ઓર્ગેનાઇઝેશન એ એક નોન પ્રોફિટ ઓર્ગેનાઇઝેશન છે. આ સંસ્થા મુંબઈકરોના જીવનને સુધારવામાં ઉમદા કાર્યમાં જોડાયેલી છે. આજે તેઓ આપણી વચ્ચે ઇન્ડિયા પોસ્ટ વોર ટુ બી ઓર નોટ ટુ બી જેવા અત્યંત પ્રસ્તુત અને રસપ્રદ વિષય પર પોતાનું સંબોધન આપશે. આ ઉપરાંત તેઓ ભારતમાં ઇક્વિટીમાં લાંબા ગાળાનું રોકાણ લોંગ ટર્મ ઇન્વેસ્ટમેન્ટ ઇન ઇક્વિટીના મહત્ત્વ પર પણ પ્રકાશ પાડશે. આપણા સુરતના રોકાણકારો અને ઉદ્યોગ સાહસિકો માટે આ એક સુવર્ણ તક છે. આપણે માર્કેટના આવા દિગ્ગજ નિષ્ણાંત પાસેથી સીધું માર્ગદર્શન મેળવી રહ્યા છીએ. ચાલો આપણે સૌ આપણી જગ્યા પરથી તાળીઓ ત્યાં ગડગડાટ સાથે એમને આવકારીએ અને ભારતીય દિગ્ગજ મોર્ગન સ્ટેનલીના મેનેજિંગ ડિરેક્ટર સાહેબ રિધમ દેસાઈને આપણે સાંભળીએ. થેન્ક યુ. It's good to be back after 2 years. President and the entire committee over here, Chamber of Commerce and everyone out here. I really like Surat. It's a nice place. Aji locho khawa nathi madyo, pan kale madse. So I was looking forward to this and it's glad that I'm back. I'm glad that I'm back here. The title of today's speech was decided about about 4 weeks ago. And at that time, the war was going on in full swing. But I just thought that it will be over by the time I come here. So hopefully the war is over so we can talk about India post-war. But before I go to that, I want to actually step back because a comment was made here about the market having declined 10% since I last came here. The market is down is still down about 11% from its September 24 peak. And you may not feel so much pain. Actually, there is more pain that has happened because in this 18-month period, 19-month period, emerging markets are up 18%. Korea has doubled. Taiwan has doubled. China is up 50%. And India is down 11%. It's the worst performing market in the world. If you look at the top 20 markets by market cap, it is the worst performing market. So what has gone wrong? What did we do wrong? What went right in the world which didn't happen here? And I think that does beg for some examination before we try and see where the future is going. So the day was 24th September. I was in Hong Kong. I think around 5:30 in the evening, I was having coffee with a good friend of mine. And China announced a stimulus package. I looked at it and I said, isse kuch nahi hoga. China was in deep pain at that time. And we'll come back to this subject a little later because it's a very interesting contrast, India and China. But I was totally wrong. What did China do on 24th September? China cut interest rates, it cut reserve ratios, and it announced a $115 billion stock market package,
which included funding for brokers, which included direct instructions to its institutions to buy shares, $115 billion. See, usually these things don't work. When the government tries to push up markets, markets go down, they don't go up. But in hindsight, this worked like a charm. And China actually, which was a market which was entrenched in a very deep bear phase, took off. And in contrast, India was trading at 20 odd times earnings and looked far more expensive. China was at 7 times earnings. India was at 23, 24 times. But yeah, I got instruction here to talk in Gujarati, but I'm going to struggle. I'll try. But what happened was that in the preceding 6 or 12 months, India had gone through a very severe tightening. तो આપણી ફિસ્કલ ડેફિસિટ ઘટી ગઈ હતી. એકચ્યુઅલી 2023ના સપ્ટેમ્બરમાં ફિસ્કલ ડેફિસિટ 6% જેવી હતી. સપ્ટેમ્બર 24 સુધીમાં એ 3.6% થઈ ગઈ હતી, 3.6%. દેટ્સ અ વેરી સ્ટ્રોંગ કમ્પ્રેશન. અને રિયલ રેટ્સ, આઈ ડોન્ટ નો તમારામાંથી કેટલા લોકો રિયલ રેટ સમજે છે, પણ the interest rate which is more than the amount of interest rate which is higher than inflation. Real rates were 2 percentage points, 200 basis points, which is very high. And that was causing the economy to slow down. And the reason why we had gone for such heavy fiscal compression and high real rates was because the government was worried कि कोविड मथी बहार निकला आपणे त्यारे ધ રિસ્ક વોઝ કે ઇન્ફ્લેશન આવી જશે, અને એ ઇન્ફ્લેશન આવે એના એન્ટિસિપેશનમાં આપણે ઇકોનોમીને ટાઇટન કરી, એટલે વી ટાઇટન ધ ફિસ્કલ એન્ડ મોનેટરી પોલિસી. અને એના લીધે જે સ્લોડાઉન થયું એના પછી દેટ એકચ્યુઅલી એક્સીડેડ એવરીબડીઝ એક્સપેક્ટેશન ઇન્ક્લુડિંગ માઇન. ઇટ વોઝ ક્વાઇટ સિવિયર. ત્યારે યુએસ ટ્રેડ ડીલ, ત્યારે આ બધું કશું હતું જ નહીં. વી બ્રોટ ધ સ્લોડાઉન અપોન આવરસેલ્વ્સ because we were worried that inflation will go up. Now, we were super successful in bringing down inflation. Actually, શું થયું એના 12 મહિના પછી કે ઇન્ફ્લેશન તો ઓલમોસ્ટ નેગેટિવ ટેરિટરીમાં જતું રહ્યું. એટલે એટલું બધું ટાઈટ કરી દીધી હતી આપણી સિચ્યુએશન. પણ એના લીધે અર્નિંગ્સ ગ્રોથ સ્લો ડાઉન થઈ ગઈ, અને બાકી દુનિયામાં અર્નિંગ્સ ગ્રોથ વધતી ગઈ, અને એનું કારણ પણ હું તમારે સમજાવીશ. એટલે જે કોન્ટ્રાસ્ટ આવ્યો અર્નિંગ્સ ગ્રોથમાં, ઇટ વોઝ ક્વાઇટ સ્ટાર્ક. ભારતનું અર્નિંગ્સ ગ્રોથ 5% જેવી થઈ ગઈ, અને દુનિયાભરમાં અર્નિંગ્સ ગ્રોથ 20% થઈ ગઈ. ભારતમાં વેલ્યુએશન 23-24 ટાઈમ હતું, દુનિયાભરમાં અમેરિકાને છોડીને 11-12. એટલે તમે સમજો છો કે શોર્ટ ટર્મ ટ્રેડ જે હતી એ ઇન્ડિયાની વિરુદ્ધ જતી હતું. અને ત્યાંથી પછી ફોરેન ઇન્વેસ્ટર્સે કુલ મળીને $38 બિલિયન સ્ટોક વેચી દીધા છે, અને માર્કેટ અહીંયા છે 10%, 11% ડાઉન છે ડોલર ટર્મ્સમાં. એકચ્યુઅલી રૂપી ટર્મમાં થોડુંક ઓછું છે, પણ રૂપિયો પણ ઘૂસી ગયો, કારણ કે આટલો બધો માલ ફોરેનર્સે વેચ્યો એટલે આપણી નેટ એફડીઆઈ પણ ઘટી ગઈ, અને એના બીજા કંઈ કારણ છે. પણ ઓલ ધીસ હેપન. પછી 2025માં ટ્રમ્પ સાહેબ આવ્યા, અને આપણે તો ટ્રેડ ડીલ કરવાની તૈયારી જ હતી, અને ઓપરેશન સિંદૂર વખતે જે થયું એના લીધે ટ્રેડ ડીલ ડિલે થઈ ગઈ. અને આ બધું તો થયું, પણ જે સૌથી મોટો ફેક્ટર હતો ઇન્ડિયાના અંડર પરફોર્મન્સમાં, ઇટ હેડ ટુ ડુ વિથ સમથિંગ એલ્સ, એન્ડ દેટ વોઝ એઆઈ. દુનિયાભરમાં એઆઈનો ટ્રેડ લાગવા માંડ્યો. ઇટ સ્ટાર્ટેડ વિથ ધ યુએસ, અને દેન ઇટ સ્પ્રેડ અક્રોસ ધ વર્લ્ડ. અને ભારતમાં કોઈ પણ લિસ્ટેડ કંપનીમાં એઆઈ જેવી કશી વસ્તુ છે જ નહીં. એટલે ઇન્ડિયામાં કોઈને ઇન્ટરેસ્ટ નહોતો. હું તમારે એક ઉદાહરણ આપું છું. આ યુદ્ધ શરૂ થયું એના પહેલાં મોર્ગન સ્ટેનલીનો એક રિપોર્ટ આવ્યો હતો સેમસંગ પર, એન્ડ એવરીબડી હિયર નોઝ સેમસંગ. એવરીબડી થિંક્સ સેમસંગ ઇઝ અ કન્ઝ્યુમર ઇલેક્ટ્રોનિક કંપનીઝ, મેક્સ ફોન્સ, ટીવીઝ. દેટ ઇઝ સ્મોલ, 5%. સેમસંગ ઇઝ ધ વર્લ્ડ્સ લાર્જેસ્ટ મેમરી કંપની. મેમરી જે ફોનમાં નાખે ને, મેમરી, રેન્ડમ એક્સેસ મેમરી, રેમ. ઓકે. અને because of the investments that are happening in AI, એના લીધે મેમરીની ડિમાન્ડ બહુ વધતી ગઈ છે. અને ઇનફેક્ટ હમણાં સિચ્યુએશન એવી છે કે કમ્પ્યુટ
So two things are required to deliver AI. I don't know તમારામાંથી કોણ ક્લોડ, પરપ્લેક્સિટી, ઓપન એટલે ચેટ જીપીટી, જેમિની વાપરે છે, પણ ના વાપરતો હોય તો પ્લીઝ વાપરવા માંડો, બિકોઝ દેટ ઇઝ ધ ફ્યુચર ઓફ ધ વર્લ્ડ. આ બધી વસ્તુઓને કરવા માટે તમારે કમ્પ્યુટ પાવર જોઈએ અને મેમરી જોઈએ. તો કમ્પ્યુટ તો ઘણો બધો છે, એનવીડિયા બનાવે છે અને TSMC મેક્સ ઓલ ધ સેમિકન્ડક્ટર્સ ઇન ધ વર્લ્ડ. 90% આર મેડ ઇન તાઇવાન. અને સેમસંગ મેક્સ મેમરી. સેમસંગ અને બીજી એક કંપની છે કોરિયાની, SK હાઇનિક્સ. તો યુદ્ધ શરૂ થયો એના પહેલાં અમારો એક રિપોર્ટ આવ્યો હતો સેમસંગ ઉપર. એનામાં મારા એનાલિસ્ટે સેમસંગનો 2027 કેલેન્ડર ફોરકાસ્ટ લખ્યો. $240 billion of profits. That makes Samsung the biggest profit-making company in the world. Number 2 પર NVIDIA આવે છે, 215. Everybody, I hope, knows NVIDIA, $5 trillion market cap, first company in the world to have $5 trillion of market cap. Samsung's market cap, 1.7 trillion. More profits than NVIDIA. What is total profit that corporate India makes? 200 billion. One company in Korea next year is going to make 20% more profits than the whole of India. And it trades at a fraction of India's market cap. India's market cap $4.5 trillion, Samsung 1.7. So, Korean market just before the war started was up 45% year to date. એટલે જાન્યુઆરી અને ફેબ્રુઆરીમાં ખાલી 2 મહિનામાં 45% ઉપર, અને આફ્ટર ડુઈંગ 80-90% લાસ્ટ યર. એટલે ઓલમોસ્ટ ડબલ્ડ ઇન 2025, અને પછી એના ઉપર બીજા 45% 2 મહિનામાં વધી ગયો હતો. ધીસ વોઝ ધ AI તેજી દેટ વોઝ ગોઈંગ ઓન ઇન ધ વર્લ્ડ. ભયંકર હતું. અને આ તો હું તમારે ખાલી એક એક્ઝામ્પલ આપું છું. તમે ચાઇનામાં જોઈ લો, કોરિયામાં, તાઇવાનમાં, સિંગાપોરમાં, એન્ડ ઓફકોર્સ US. સો એ ભારતમાં આ કશું નથી. એટલે તમે કોઈ પણ ફોરેન ઇન્વેસ્ટર સાથે વાત કરો તો એ તમારે સમજાવશે कि बाबा देखो तुम्हारे पास कोई AI का ट्रेड नहीं है, दुनिया में सिर्फ AI चल रहा है अभी, एंड तुम्हारा खुद का अर्निंग्स ग्रोथ एकदम वीक है. उसके सामने सैमसंग इज़ growing its earnings 100%. So why should we buy India? We are better off buying Korea, Taiwan, China, US. So that is the situation. And these three things, the self-inflicted growth slowdown because of the worry that inflation will surge, the uncertainty caused by Trump's trade deal, and the massive AI trade in the world has brought India to where it is today. Actually pre-war ની વાત કરું છું, એના પછી તો બધા ઘણા બધા માર્કેટ્સ પડી ગયા. કોરિયા બાય ધ વે આજે આઈ ડોન્ટ નો, મેં જોયું નથી, આઈ થિંક ઓલ ટાઈમ હાઈ પર પહોંચી ગયું છે. કોરિયા ફેલ ધ મોસ્ટ. વોર શરૂ થયું ને ત્યારે કોરિયા ફેલ ધ મોસ્ટ. એનું પણ કારણ છે. કારણ એ છે કે મેમરી બનાવવા માટે હિલિયમ જોઈએ, હિલિયમ ગેસ. અને કોરિયાનું હિલિયમ ક્યાંથી આવે છે? કટારથી. અને કટારની એ જ ગેસ ફિલ્ડ પર ઈરાને અટેક કર્યો અને એ બંધ થઈ ગઈ. એટલે કોરિયાનો હિલિયમ સપ્લાય બંધ થઈ ગયો, મેમરી નથી બનતી. સેમસંગે એપલને કીધું કે હવે આવતા આઈફોનમાં તમારે મેમરી જોઈશે, એના પ્રાઇસ ડબલ કરવાના છે અમે, કારણ કે અમારી પાસે મેમરી છે નહીં. there is a real shortage of memory in the world. And of course, Korea fell a lot. Index, Kospi index 6300 વાળો 5000 થઈ ગયો, હવે પાછો 6300 થઈ ગયો છે. ફટાક કરીને એક અઠવાડિયાની અંદર કોરિયા 20% જેવું વધી ગયો છે. એટલે બેઝિકલી ઇટ્સ ક્વાઇટ ક્લિયર દેટ ધ વોર ઇઝ ઓવર, because otherwise Korea would not go back. And this is despite the fact that Qatar has said that we will take 5 years to restore that gas field from where Korea gets helium. So despite that, now Korea is going to import helium from the United States by ship. Very expensive, but it is affordable because memory is in short supply and people are paying up for memory. So now what has changed? Now all this sounds very depressing. કારણ કે ટ્રેડ ડીલ તો થઈ છે પણ થઈ નથી હજી. It has not been finally inked. And we don't know where this swings. AI trade is still going on. The world has not stopped doing AI. ઇન્ડિયામાં અર્નિંગ્સ ગ્રોથ કંઈ ખાસ ચેન્જ નથી થયું હજી.
5%વાળા 10% અર્નિંગ્સ થઈ ગયા છે, પણ હજી પણ ગ્રોથ તો પાછળ જ છે દુનિયાભરના કમ્પેરિઝનમાં. સો આઈ થિંક what has happened in the last 12 months is that the government and the RBI has done a massive pivot. એટલે મારા 35 yearsના careerમાં I have not seen such a big pivot. The stimulus that has been put is almost equal to what the government had done during COVID. So what have they done? So they cut GST rates and they cut income tax. That's 2.5 lakh crores of stimulus that they put. The RBI has pumped $200 billion of liquidity, cut interest rates by 150 basis points, and has deregulated lending for banks. So આટલું બધું કરી નાખ્યું છે. એટલે ભારતના ઇતિહાસમાં આટલું બધું સાથે એકવાર પોલિસી સ્ટિમ્યુલસ આવ્યું નથી જેટલું છેલ્લા 12 મહિનામાં સરકાર અને આરબીઆઈ મળીને કર્યું છે. તો આઈ ટેલ માય પીપલ બેક ઇન ઓફિસ કે ભારતમાં ગ્રોથ ટર્નઅરાઉન્ડ ના થયું ને તો આપણે બધાએ રિટાયર થઈ જવું જોઈએ. કોઈ હોપ નથી પછી આ બજાર માટે. એટલે ગ્રોથ તો ભયંકર ટર્નઅરાઉન્ડ થવાનું છે. ઇનફેક્ટ ઓલરેડી થવા માંડ્યું હતું ને આ વોર આવી ગયો એટલે થોડુંક અટકી ગયું છે. કદાચ સેન્ટિમેન્ટ પણ થોડો ખરાબ થઈ ગયો છે માર્ચ ને એપ્રિલમાં. એટલે ટેમ્પરરી આઈ થિંક there may be some slowdown, but it will recover because that stimulus is still there. It's and because of the war, I'm expecting a huge policy response from the government, and I'll come back to that also in a little while. So I think we are set up for a big bull run now, and the 18-month mandi is over. Now, having said this, nobody here, as Neeraj bhai told me this morning also so eloquently, should be in the market for 18 months. If you are not here for at least 18 years, you are not going to make money. And Neeraj bhai actually said 30. Nignesh bhai said 30. 30 is the right number. 30 years is the minimum commitment you should have to equities. Equities are a very long duration asset class. Very long duration asset class, and what happens to equities on 12 and 24 month time frame is irrelevant. It's very hard to forecast what equities will do over 12 and 24 month time frame. All that I can say is that India is extremely well positioned compared to anybody on the planet to deliver long term growth 10-20-30 વર્ષ માટે. અને અહીંયા આગળ હું ચાઇના અને ભારતની એક કમ્પેરિઝન મૂકું છું જે બહુ જ ઇમ્પોર્ટન્ટ છે. સો ફર્સ્ટલી ચાઇનામાં ટેકનોલોજી ઇઝ બસ્ટિંગ એટ ધ સીમ્સ. ચાઇના ઇઝ લીડિંગ ધ રેસ. એટલે આપણે હજી ખબર નથી બિકોઝ ચાઇના ઇઝ વેરી સિક્રેટિવ, બટ ઇટ ઇઝ ક્વાઇટ પોસિબલ દેટ ચાઇના ઇઝ અહેડ ઓફ અમેરિકા ઓન એઆઈ. ચાઇના ઇઝ ડેફિનેટલી અહેડ ઓફ અમેરિકા ઓન રોબોટિક્સ. હું જોઈને આવ્યો છું રિસન્ટલી. ત્યાં રોબોટ જોયો છે ને આપણું ઘરનું કામ કરે. આપણે ઘરમાં નોકર આવે એ બધા કામ કરે, વાસણ ધોઈ આપે, કપડાં ધોઈ કાઢે, ફ્લોરિંગ શું કહેવાય આપણે પોતા ઝાડુ બધું કરી દે. પણ મોસ્ટ ઇમ્પોર્ટન્ટલી એઝ સમ ઓફ યુ સ્પેશિયલી ધ લેડીઝ વિલ અપ્રિશિએટ, કપડાની ઘડી વાળી દે. સૂકવેલા કપડાને ઉતારીને ઘડી વાળી દે. સો એવા રોબોટ્સ છે. એટલે મેં આવીને મારી વાઈફને કીધું કે હવે તને આ બધું કરવું નહીં પડે. ચાઇનાથી રોબોટ આવે છે, $20,000 રોબોટ આવે છે. 18-19 લાખ રૂપિયાનો રોબોટ, 30-40 વર્ષ ચાલે. તને કંઈ કરવાનું નહીં, ખાલી રોજ રાતના ચાર્જમાં મૂકી દેવાનું, સવારના તૈયાર. ગાળો આપી શકે, વાંધો નથી, ઘરે નહીં જાય, છુટ્ટી નહીં લે, નો વેકેશન. આપણા ઘરમાં આવે નોકરને પછી કે નહીં મેડમ કાલે તો છુટ્ટી જોઈશે મને. મોસ્ટ ઇમ્પોર્ટન્ટલી લોન નહીં માંગે. સો રોબોટિક્સમાં ચાઇના ઇઝ સો ફાર અહેડ. આપણે ઇલેક્ટ્રિક વ્હીકલમાં જોયું છે આજે ટુડે BYD હેઝ બીકમ બિગર દેન ટેસ્લા, અને ઇટ ઇઝ ઓનલી બિકોઝ
બીવાયડી એટલે મેં છે ને હજી તો આપણે ત્યાં આવી નથી ગાડી વાવે એનીબડી આઉટ હિયર નોઝ વાવે હા ટ્રાયફોલ્ડ આવે છે હા ફોન છે હવે એપલે તો બાયફોલ્ડ નથી બનાવ્યું હજી સપ્ટેમ્બરમાં આવવાનું છે વાવે ટ્રાયફોલ્ડ બનાવી દીધું છે હવે સેમસંગે પણ કોપી કરી છે તો એ ટ્રાયફોલ્ડ બનાવવાવાળા વાવે ગાડી લોન્ચ કરી છે મેં જોઈ ગાડી હું બેઠો એ ગાડીમાં તમે ગાડીમાં બેસો ને તો યુ વિલ ફીલ દેટ ધ cars you have in the world are kachara, absolute kachara. I mean, Huawei ni gaadi તમે જુઓ and you sit in it, it is so luxurious and so feature rich. So you don't have to હવે ચાઇનામાં ટેકનોલોજી એવી આવી છે કે you don't have to even utter anything from your mouth. You have to just say this. ઓકે એટલે ગાડી ત્યાં પાર્ક કરી લે છે આમ કરવાનું કાર વિલ કમ ટુ યુ અને આમ કરો એટલે ગાડી પાર્ક થઈ જાય સાચે કેવું છું આઈ હેવ સીન ધીસ ઇટ ઇઝ નોટ ફની ધ ટેકનોલોજી દેટ ચાઇના હેઝ ઇઝ ઇન અ ડિફરન્ટ લીગ તોય મને લાગે છે ચાઇના ઇઝ ઇન ડીપ ટ્રબલ સો ચાઇના ઇઝ લીડિંગ ધ રેસ ઓન ગ્લોબલ ટેકનોલોજી વેધર ઇટ્સ એઆઈ વેધર ઇટ્સ રોબોટિક્સ વેધર ઇટ ઇઝ high-tech manufacturing, space is not even important, but anyway. So, પણ ચાઇનામાં 4 પ્રોબ્લેમ્સ છે બહુ મોટા પ્રોબ્લેમ છે અને દે આર really struggling to overcome these 4 problems. સો પહેલી વાત એ છે ચાઇનામાં પોપ્યુલેશન ડિક્લાઇન થવા માંડ્યું છે અને તમે ભારત સાથે કોન્ટ્રાસ્ટ મૂકવા બિકોઝ ધીસ ઇઝ વેરી ઇન્ટરેસ્ટિંગ કેમ કે આપણો દેશ એક્ઝેક્ટલી ઓપોઝિટ સિચ્યુએશનમાં છે એટલે ચાઇનાએ આજથી 20 વર્ષ પહેલાં વન ચાઇલ્ડ પોલિસી કાઢી હતી પોપ્યુલેશન ગ્રોથને થમાવવા માટે અને ઇટ વોઝ હ્યુજલી સક્સેસફુલ કારણ કે કમ્યુનિસ્ટ કન્ટ્રીમાં તમે એ વાયલેટ કરી જ ના શકો તમે સિક્રેટલી 2 બચ્ચા પેદા કરી જ ના શકો તમારે મારી નાખે એટલે બધાએ એક કરવા માંડ્યા એટલે એમની પોપ્યુલેશન ગ્રોથ સ્લોડ ડાઉન સો શું છે પર કેપિટા ઇન્કમ વિચ ઇઝ ધ વે ટુ મેજર the wealth of society has 2 things in it, numerator and denominator. Numerator માં GDP આવે denominator માં population આવે તમે બંને પર કામ કરો GDP વધારો ને population ઘટાડો તો તમારી સોસાયટીની વેલ્થ વધતી જાય ચાઇના એ કર્યું સો દે સ્ટિપ્યુલેટેડ વન ચાઇલ્ડ અને હવે 2015માં વન ચાઇલ્ડ પોલિસી રદ કરી દીધી બિકોઝ પોપ્યુલેશન ગ્રોથ રિયલી સ્લોડ ડાઉન અને ચાઇના પોલિસી મેકર્સે જોવા માંડ્યું કે હવે પોપ્યુલેશન ઘટવા માંડશે અને આઈ ડોન્ટ નો તમારે કોઈ ઇલોન મસ્કને સાંભળ્યું છે કે નહીં પણ ઇલોન મસ્કે કીધું છે કે પૃથ્વીને ક્લાઇમેટ ચેન્જનો એટલો પ્રોબ્લેમ નથી જેટલો ફર્ટિલિટી રેટનો ડિક્લાઇનિંગ પોપ્યુલેશનનો છે કારણ કે આપણી પાસે કોઈ પણ ફોર્મ્યુલા નથી કે આપણે ફોલિંગ ફર્ટિલિટી રેટને રિવર્સ કરી શકીએ યુ આર જસ્ટ ડાયગ્રેસ અ બિટ અને દેન કમ બેક મોહન ભાગવતજીએ કીધું હતું એક સ્પીચમાં લાસ્ટ યર અને બહુ કોન્ટ્રોવર્સિયલ થઈ ગઈ એમને કીધું 3 છોકરાઓ પેદા કરો અને આ વખતે ફેબ્રુઆરીમાં 100 વર્ષનું જ્યારે એમનું સેલિબ્રેશન હતું ત્યારે હું ગયો હતો એમની સાથે બ્રેકફાસ્ટ થયું હતું ને એમ પૂછવામાં આવ્યું કે આ તમે કેમ કહો છો 3 છોકરાઓ કરો કે કારણ કે 2.2 તો થાય ને સી રિપ્લેસમેન્ટ રેટ ઇઝ 2.1 if fertility rate drops below 2.1 then you are set for population decline. Today India's fertility rate is 2. So we are set. Our population will peak in 25-30 years and then it will start declining. So you can't make 2.2 kids, right? You have to make 3 or 2. You can't have 2.2. So that is why he said 3. કારણ કે કહે છે કે society is now moving away and there are very strong reasons why fertility rate declines. Okay, fertility rate in Japan is 1.3, in Germany is 1.1, in UK it's 1.7, France is 1.7, 1.8 અને કારણ શું છે કારણ સિમ્પલ છે આજથી તમે 100, 200, 300 વર્ષ પહેલાં જાઓ ત્યારે મેડિકલ ફેસિલિટીઝ અને ટેકનોલોજી વોઝ નોટ એડવાન્સ્ડ અને ઘણા બધા ઇન્ફન્ટ્સ મરી જતા હતા 5 વર્ષની નીચેના ઘણા બધા મરી જતા હતા એટલે ફોર પેરેન્ટ્સ ઇટ વોઝ ક્રિટિકલ અને એમને ખબર નહોતી કે સર્વાઈવ થશે કે નહીં એટલે વધારે કરો અને એમાંથી થોડાક સર્વાઈવ થશે એટલે તમારી પાસે ઓફસ્પ્રિંગ તો રહે અને બીજું કે એવરી કિડ વોઝ અ હેન્ડ રાઈટ
ને એગ્રેરિયન સોસાયટી ફાર્મર સોસાયટીમાં છોકરાઓ ફાર્મ લેન્ડ પર કામ કરતા હતા, એટલા માટે ફર્ટિલિટી રેટ હાઈ હતી. હવે જેવા લોકો પ્રોસ્પરસ થવા માંડ્યા, fertility rates are declining. All of you will agree with me that children are a big headache. You don't want to make more of them, right? If you get prosperous, you want to precisely have one or two. You don't need three. So that is what happens in prosperous society. So all these societies that have become prosperous have seen a decline in fertility rate. And as Elon Musk has said, there is no antidote to that. Human beings don't know how to reverse fertility rate. Once it starts declining, it is going to decline. And then if there are no people left on this planet, what climate change? So that's why he has said this. Now China's fertility rate is what? 0.7. Lowest in the world. It is set up for decline in population as quickly as the next 10 years. Which means fewer people to work in the workforce, and the number of people in the workforce is critical to total output. GDP comes from people multiplied by productivity. But there are limits to productivity. You can't take productivity from here to here. The productivity will go like this. But if the population is declining, your GDP is going to start declining. China is stuck in that place. By the way, what is China's response? China is karyu. China has made robotic wombs because the women don't want to carry children now. Okay, they have made robotic wombs. They'll put the egg and the sperm in the womb and the child will fertilize in a robotic womb. But that is not going to work at scale. So China is using CRISPR. I don't know how many of you know CRISPR. So CRISPR is genetic intervention. You edit the genes in the womb to make sure that you get a very strong child. You can change genes to change the level of intellect, to change the color of eyes, to change the strength of the body, to make it free from potential cancer, Alzheimer's, everything, CRISPR. It's a big moral hazard in America. CRISPR was invented in the US, but America has not come down to using CRISPR. China has already started using CRISPR. Chinese society is pretty scary in that sense. But anyway, આ પોપ્યુલેશન ડિક્લાઇન શરૂ થઈ ગયું છે ચાઇનામાં. એક બીજું, ચાઇનામાં પ્રોપર્ટી રાઇટ્સ જેવી કોઈ વસ્તુ જ નથી. તમારી પાસે આ જે ઘર હોય તમારું, અને સરકારે નક્કી કર્યું કે હવે એની નીચેથી એક મેટ્રો જશે તો એ તમારું બિલ્ડિંગ તોડી કાઢશે અને તમારે યુ ડોન્ટ ગેટ એની રિપ્લેસમેન્ટ. અને તમે ચાઇનાની ગવર્મેન્ટને કોઈ દિવસ કોર્ટમાં ના લઈ જઈ શકો. તમે ટ્રાય કરો તો યુ વિલ બી ઇરેઝ ફ્રોમ ધ પ્લેનેટ. આપણે ત્યાં કેટલા કેસીસ પેન્ડિંગ છે કોર્ટ્સમાં, સુપ્રીમ કોર્ટથી લઈને લોએસ્ટ કોર્ટ સુધી આજની તારીખમાં 2,20,00,000 કેસીસ પેન્ડિંગ છે. 22 મિલિયન. એમાંથી 70,000 તો ખાલી સુપ્રીમ કોર્ટમાં છે ને બાકી લોઅર્સ કોર્ટ સુધીમાં 2,20,00,000 પેન્ડિંગ કેસીસ છે. એમાંથી 80% સરકારની વિરુદ્ધ છે. આપણે ત્યાં લોકો સરકારને કોર્ટમાં જ લેતા જઈએ છીએ. કોઈ પણ પ્રોપર્ટી ડિસ્પ્યુટ થાય, વી ટેક ગવર્મેન્ટ ટુ કોર્ટ. ટેક્સનું ડિસ્પ્યુટ થાય, ગવર્મેન્ટને કોર્ટમાં લઈ જઈએ. ચાઇનામાં કોઈ ગવર્મેન્ટની વિરુદ્ધ કેસ ના થઈ શકે અને પ્રોપર્ટી રાઇટ જેવી કોઈ વસ્તુ જ નથી. એટલે વોટ ઇઝ ધ રિસ્પોન્સ? તમારી પાસે પ્રોપર્ટી રાઇટ ના હોય ને તો યોર ઇન્સ્ટિંક્ટ વિલ બી ટુ ઇન્ક્રીઝ યોર સેવિંગ. તમારે મહિનાના 20 રૂપિયા બચાવવાના હોય તો તમે 40 બચાવો, કારણ કે ખબર નથી 20 રહેશે કે નહીં. So Chinese people have excess saving. So if you are having excess saving, then you are consuming less. કારણ કે ઇન્કમ તો 100 રૂપિયા જ છે. 20ની જગ્યાએ તમે 40 સેવ કરો એટલે તમે 80ની જગ્યાએ 60 ખર્ચો કરો એટલે કન્ઝમ્પશન પડી જાય. ત્રીજું કે ચાઇનામાં ભયંકર એક્સેસ કેપેસિટી છે. કોઈ પણ ચીજમાં તમે જુઓ ને એમની પાસે. હું ચાઇનામાં ગયો તો હમણાં ત્યારે મેં છે ને એક મોલમાં હું ગયો. હવે મેં સુરતના તો મોલ મેં જોયા નથી, પણ તમે મુંબઈમાં ફિનિક્સ મોલ જોયો હોય તો આ મોલ ફિનિક્સ કરતાં 6 કે 7 ટાઈમ્સ લાર્જર હતું. એક ટોટલ કસ્ટમર કેટલા હતા મોલમાં? 2. એક હું હતો ને એક બીજો માણસ હતો. ખાલી સેલ્સવાળા જોવાય મને, કોઈ કસ્ટમર નથી મોલમાં.
કારણ શું છે કે એટલા સ્કેલ પર એ લોકોએ વસ્તુઓ બનાવી છે કે એમની પાસે એક્સેસ કેપેસિટી ઇઝ ધેર એવરીવેર. સો નાઉ if you have a declining population, excess saving, excess capacity, what you get is, in economic parlance, what we call is deflation, which is declining prices. હવે કોઈ પણ વસ્તુનો ભાવ પડવાનો હોય તો તમે લેવા જાઓ ના, તમે કહો પડશે ને હવે 1 મહિના પછી લઈશું આપણે 20% સસ્તું, એટલે કન્ઝમ્પશન પાછો પોસ્ટપોન થાય. આમે એ લોકો કન્ઝ્યુમ નથી કરતા અને હવે પોસ્ટપોન કરે. હવે ચાઇના કેવી રીતના હેન્ડલ કરતી હતી આ બધી વસ્તુઓ? દુનિયાભરને માલ વેચો, આપણી પાસે જે પણ કેપેસિટી છે દુનિયાભરને આપો. અને ચાઇનામાં છે ને 5મી વસ્તુ, રિટર્ન ઓન કેપિટલની કોઈ કોન્સેપ્ટ જ નથી, નો કોન્સેપ્ટ. એટલે તમે લોસમાં વેચો, સરકાર તમારે ભરપાઈ કરી દે, બધી વસ્તુઓમાં સરકાર ઊભી જ છે તમારે પૈસા પાછા આપવા માટે. સો રિટર્ન ઓન કેપિટલનો કોન્સેપ્ટ નથી અને ચાઇના વોઝ ડમ્પિંગ. અમે એક એનાલિસિસ કર્યું હતું જે પછી મેં આરબીઆઈ સાથે શેર કર્યું, કારણ કે આપણે ત્યાં ગયા વર્ષે છે ને WPI નેગેટિવ થઈ ગઈ હતી, ડિફ્લેશનમાં ગઈ હતું અહીંયા ભારતમાં. તો અમે એનાલિસિસ કર્યું કે એ WPIને ડિફ્લેશનમાં લાવવામાં 11 સેક્ટર્સનું કોન્ટ્રીબ્યુશન હતું, 11 સેક્ટર્સ વર કોન્ટ્રીબ્યુટિંગ. અને પછી અમે ચાઇનાનું પીપીઆઈ જોયું. ચાઇનાનું પીપીઆઈ પણ ડિફ્લેશનમાં, પ્રોડ્યુસર પ્રાઇસ ઇન્ડેક્સ, જેને આપણે અહીંયા WPI કહે, ત્યાં ચાઇનામાં ને દુનિયાભરમાં પીપીઆઈ કહેવાય. સેમ એ જ 11 સેક્ટર. અને પછી મેં ચાઇનાને ભારતનું ટ્રેડ જોયું તો એ જ 11 સેક્ટરમાં આપણા ઇમ્પોર્ટ્સ ચાઇનાથી વધી ગયા હતા. સો વોટ વોઝ ચાઇના ડુઈંગ? ચાઇના વોઝ એક્સપોર્ટિંગ ઇટ્સ ડિફ્લેશન ટુ ઇન્ડિયા. સો ચાઇના હેઝ બીન ડુઈંગ દેટ. It has been exporting its deflation to everybody to fix its own constraints. But now that is not possible anymore. કારણ કે અમેરિકાએ કીધું હવે અમારે ચાઇનામાંથી આવશે તો ટેરિફ લાગશે. યુરોપમાં બી હવે પ્રોબ્લેમ થઈ ગયો છે. They don't want Chinese goods to be coming into their markets. આપણે ત્યાં તો હંમેશાથી પ્રોબ્લેમ હતો. So China is running short of markets. The only market in the world that is okay to deal freely with China is Africa. But Africa does not have the income or the ability to buy Chinese goods at scale. So there is a serious problem that China has. હવે આનો કોન્ટ્રાસ્ટ જુઓ ભારત સાથે. આપણે ત્યાં પોપ્યુલેશન ગ્રોથ કોઈ પ્રોબ્લેમ નથી, કોઈ ડિક્લાઇનિંગ નથી થવાનું. આવતા 30-40 વર્ષ માટે પોપ્યુલેશન ગ્રોથ જ છે. હમણાં 1.45 બિલિયન છે, 1.75 થઈ જશે, પછી પીક થશે, પણ નેક્સ્ટ 30-40 વર્ષ માટે પોપ્યુલેશનનો તો કોઈ પ્રોબ્લેમ નથી અહીંયા. સેકન્ડ, આપણે ત્યાં કોઈ એક્સેસ કેપેસિટી નથી. ઇનફેક્ટ કોઈ પણ ચીજમાં આપણી પાસે કેપેસિટી જ નથી. અહીંયા સુરતમાં તમે બીજા 15-20 ફ્લાયઓવર બનાવી દો તોય તમારે ટ્રાફિક નડશે. મુંબઈમાં તો 100 ફ્લાયઓવર બનાવે તોય અમારે ટ્રાફિક નડશે. એટલે એટલી બધી કેપેસિટી કન્સ્ટ્રેન્ટ છે. આપણે રેલવેમાં કેપેસિટી કન્સ્ટ્રેન્ટ, હાઈવેમાં કેપેસિટી કન્સ્ટ્રેન્ટ છે, મેન્યુફેક્ચરિંગમાં છે, બધી જગ્યાએ છે. એટલે આપણે તો બિલ્ડ કરી શકશું. પછી આપણે ત્યાં પ્રોપર્ટી રાઇટ્સનો કોઈ પ્રોબ્લેમ નથી, એટલે કોઈ એક્સેસ સેવિંગ નથી. ઇનફેક્ટ બીજી એક વસ્તુ છે જે મેં કીધી ના ચાઇના વિશે, ને બહુ ઓછા લોકોને આ વસ્તુ ખબર છે, અને આઈ થિંક આઈ મેન્શન ધીસ યસ્ટરડે અને સમબડી વોઝ સરપ્રાઇઝ દેટ ધીસ વોઝ ધ કેસ. ચાઇના હેઝ 300% ડેટ ટુ જીડીપી. સો કરજો એટલે શું એ સમજી લેવાનું. કરજો એટલે યુ હેવ સ્પેન્ટ યોર ફ્યુચર, રાઈટ. તમે આજે કરજો લો એટલે પછી જ્યારે એને પૈસા ભરવાના આવે, વ્યાજ ભરવાનું આવે, એટલે તમારે એ વખતની જે તમારી ઇન્કમ હોય એનામાંથી તમારે ચૂકવવા પડે. એટલે તમે ફ્યુચર ઇન્કમ તમારી વાપરી નાખી. ચાઇનામાં debt to GDP is worse than America. Everybody talks about US debt to GDP. China is already at 3%. China has already spent its future. આપણે ત્યાં કોઈ ડેટ જ નથી. આપણી પાસે કન્ઝ્યુમર ડેટ ઇઝ 20% ઓફ જીડીપી. કોર્પોરેટ ડેટ ઇઝ ઓનલી 50%. આપણે ત્યાં કોર્પોરેટ્સને બોરો જ નથી કરવા પૈસા. અને સરકારી ડેટ છે પણ એ તો કોવિડ લીધે થયું હતું, હવે પાછું એ ઘટવા માંડ્યું છે. ને તમે આઈ ડોન્ટ નો તમે લોકો બજેટ સ્પીચ સાંભળો છો કે નહીં,
પણ 2 વર્ષ પહેલાં નિર્મલા બેને કહી દીધું કે હવે આપણે તો ખાલી ડેટ ટુ જીડીપી ઘટાડવાનું છે, બાકી બધું છોડો. એટલે એ પણ આપણે ત્યાં ઘટે છે. સો વી ડોન્ટ હેવ અ ડેટ ટુ જીડીપી પ્રોબ્લમ, we don't have a deflation problem, we don't have an excess capacity problem, we don't have a population problem, and most importantly, in this country, everybody is obsessed with return on capital. એટલા માટે તો મને અહીંયા બોલાવ્યો છે કે તમારા 10% હવે ઘટી ગયો સેન્સેક્સ, બધાને રિટર્ન ઓન કેપિટલ જોઈએ છે. અહીંયા કોઈ પણ એવું નથી જે 10%થી સેટિસ્ફાઈડ છે, બધાને 20% રિટર્ન બનાવવું છે. અને નોટ ઓનલી ઇન્વેસ્ટર્સ, એન્ટરપ્રનર્સ પણ પૈસા નથી લગાડતા પ્રોજેક્ટમાં જ્યાં સુધી 15-20% રિટર્ન ના જોઈએ ત્યાં સુધી. સો વી આર એક્ઝેક્ટલી ધી ઓપોઝિટ ઓફ ચાઇના, અને દેટ ઇઝ વેરી ગુડ ફોર એક્વિટી માર્કેટ રિટર્ન્સ. બાય ધ વે, ફોર ઓલ ઓફ ચાઇનાઝ પ્રોસ્પેરિટી, અને છેલ્લા 30 વર્ષથી ચાઇના હેઝ બીન ગ્રોઈંગ એટ બિટવીન 8 to 10%. આઈ ડોન્ટ નો તમારેમાંથી કેટલા લોકોને ખબર છે કે 1980માં ભારત અને ચાઇનાની જીડીપી સરખી હતી, 92માં બી સરખી હતી. ઇનફેક્ટ ચાઇના થોડોક પાછળ હતો. 92 એટલા માટે કારણ કે આપણે ત્યારે ઇકોનોમિક રિફોર્મ્સ કર્યા હતા. આજે 2026માં ચાઇનાની જીડીપી આપણાથી 4.5 ગણી મોટી છે, ઓલમોસ્ટ 5 times. દેટ્સ ધ ડિફરન્સ ઇન ગ્રોથ. વી હેવ એવરેજ 6%, ચાઇના હેઝ એવરેજ 10%, 30 years. It's not a small time to average 10% growth for 30 years. I don't think India will ever be able to average 10% growth for even 5 years. Real growth, okay, not nominal. So China has done that for 33 years on the trot. But what is the stock market return? Nothing. Because stock market return doesn't come from GDP growth. It comes from respect for capital. It comes from return on capital. And I'll discuss this with Govind Bhai later on. He has some very interesting points to tell you. But return on capital is the most important thing because that is return on equity. When do you make money on your stock? If the entrepreneur whose business you are buying respects capital and he generates a return on that capital, book capital, it will generate a return on your equity capital. Otherwise it won't. So Chinese stock markets have been terrible. Not a place where you could have made money as an equity investor. China's economy has done very well. But India is set up to do both very uniquely. And એના સંદર્ભમાં the only parallel in the world is the United States of America. અમેરિકાએ બંને કર્યું છે, જીડીપી પણ વધારી છે અને સ્ટોક માર્કેટમાં રિટર્ન્સ પણ આપ્યા છે. અને આઈ ડોન્ટ થિંક દેર ઇઝ એની અધર પેરેલલ. એટલે ઘણા બધા લોકો એમ કહે છે, અને વોરન બફેટે આ કીધી છે વસ્તુ, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग करो, उसमें पैसा बनेगा. ओके, ठीक है. Japanese stock market 1989 to 2022, long term, 33 years, zero returns. China 30 years, zero returns. Korea 30 years, zero returns. Long term investing, if you are done in these markets, you have not made money. It is not a norm to make money in equity markets. It only happens by exception. And there are only 2 markets in the world in the last 50 years that have generated long-term returns for equity investors, and they are America and India. Only 2 markets. You can go and check the data. So it's not a norm. આપણે એવું લાગે છે because we are sitting here and we are making money in our equity markets, and those who have been entrenched for long term will know this and will vouch for this. But we are an exception. We are not the rule. The rule is it's very hard to make money in equities. You need the right blend of growth and return on capital, and not too many countries in the world deliver that like India does, like America does. And in fact, if I were to make this bold claim, next 20-30 years, I think these will be the only 2 markets that will actually generate returns. I don't see any return anywhere else in the world. Cyclically ઉપર નીચે થાય, હવે એક વર્ષ આવે કોરિયા ડબલ થઈ જાય, પછી હવે મેમરીમાં કેપેસિટીની ફ્લડ આવી જશે અને કોરિયન માર્કેટ વિલ હાવ. સો ઇટ ઇઝ નોટ અ સ્ટ્રક્ચરલ સ્ટોરી, ઇટ્સ સિક્લિકલ.
અને ધ બિગેસ્ટ થિંગ ઇઝ એક્વિટી માર્કેટમાં યુ હેવ ટુ find businesses that have respect for capital and have growth opportunity. And this is not a combination that you get elsewhere. So structurally, I think Bharat's position બહુ સારી છે. Cyclically તો ભયંકર પોઝિટિવ છે. આટલું બધું સ્ટિમ્યુલસ એક સાથે મેં સરકાર અને આરબીઆઈ તરફથી જોયું નથી. થોડીક વાર માટે આપણે કોવિડમાં જોયું હતું. આપણે 2008-9માં ક્રાઇસિસ વખતે થોડુંક કર્યું હતું એ લોકોએ. 2013માં જ્યારે ફેડે ટેપરિંગની વાત કરી હતી ત્યારે આપણે બજાર બહુ પડી ગયા હતા અને ત્યારે થઈ હતી એ વાત. પણ જે છેલ્લા 12 મહિનામાં પોલિસી સ્ટિમ્યુલસ આપી છે એ ક્વાઇટ યુનિક છે. અને હવે થઈ વાત વોરની, અને એના લીધે આઈ થિંક મોર પોલિસી સ્ટિમ્યુલસ ઇઝ કમિંગ. એટલે ધ વોર ઇઝ ગોડ સેન્ટ. હા, બાય ધ વે આપણે છે ને આ કન્ટ્રીમાં હંમેશા ક્રાઇસિસ આવે ને એટલે કામ થાય. એટલે આઈ ઓલવેઝ વિશ ક્રાઇસિસ આવે. બે વસ્તુ થાય ક્રાઇસિસમાં. એક તો શેર સસ્તા મળે. ઓકે, હવે કેવા બધા ભાવ થઈ ગયા હતા એક મહિનામાં, અને ગોવિંદભાઈ ઘણા બધા શેર લીધા છે. ગોવિંદભાઈ તમારે સમજાવશે કેવી રીતના પૈસા બનાવવાના. ઓકે, એમની ટેમ્પલેટ છે, બહુ જ ફાઇન ટેમ્પલેટ છે, અને હું જોઉં છું હી વર્ક્સ ઓન ઇટ. હી ઇઝ વેરી ટ્રુ ટુ હિઝ વર્ડ. પણ એક તો ભાવ સસ્તા થાય એટલે તમારે શેર મળે સસ્તામાં, અને બીજું કે આપણી સરકારને પેનિક થઈ જાય. એટલે હવે સરકાર શું કરશે, રાઈટ? અને આમાં આઈ થિંક તમારે લોકોને બધાને ખબર હશે આ વસ્તુ, પણ તો એ હું વાત કરીશ. એક તો બહુ ક્લિયરલી, અને આ તો જોક બધે આ વોટ્સએપ પર ફરે છે, ટ્રમ્પ સાહેબ કહે છે હું હોર્મુઝને હવે ખોલી દઈશ, અને બધા કહે છે અરે ભાઈ 27મી ફેબ્રુઆરી તો ખુલ્લું જ હતું, કોઈ દિવસ બંધ તો થયું નથી. એટલે આપણે એની વે એ સિચ્યુએશનમાં છે. પણ હવે હોર્મુઝ ઇઝ અ પ્રોબ્લેમ. ઓકે, વોટ એવર હેપન્સ ઇટ ઇઝ ગોઈંગ ટુ બી અ ચોક પોઈન્ટ. Iran has shown the template. એટલે વી હેવ ટુ નાવ થિંક અબાઉટ એનર્જી. હવે હું તમારે એક વસ્તુ કહું કે છેલ્લા 11 વર્ષમાં ઓઇલ ઇન્ટેન્સિટી ઓફ જીડીપી, એટલે આપણે જીડીપી ગ્રોથ કરવા માટે કેટલું તેલ જોઈએ એ અડધી થઈ ગઈ છે. ઇન્ટેન્સિટી ઇઝ હાવ. ઓકે, તો આજની તારીખમાં વી ઇમ્પોર્ટ 1.7 બિલિયન બેરલ્સ ઓફ ઓઇલ નેટ એવરી યર. 1.7 બિલિયન. આ નંબર રાખજો, બહુ જ યુઝફુલ છે. $10નો ભાવ વધે એટલે 17 બિલિયન ડોલર્સ લાગે ઇન્ડિયાને. $20 વધે તો $34 બિલિયન. આજની તારીખમાં બ્રેન્ટ અબાઉટ $20 વધી ગયો છે, ને આ અહીંયા જ રહે આખો વર્ષ તો આપણે $34 બિલિયન ધક્કો લાગશે. આપણી ઇકોનોમી $4 ટ્રિલિયન છે, 4.5 થઈ જશે. એટલે એપ્રોક્સિમેટલી 0.8% ઓફ જીડીપી. અને 0.8% ઓફ જીડીપીની ગ્રોથ ઇમ્પેક્ટ તમારે કાઢવી હોય તો 4થી ભાગવાના એને. 4 કેમ હું સમજાવીશ તમારે. એટલે 0.2%. આમાં તમારે કોઈ એક્સપર્ટની જરૂર નથી, આ બહુ જ સિમ્પલ છે. 4 એટલા માટે કેમ કે 4 ઇઝ ઇન્ડિયાઝ ઇન્ક્રિમેન્ટલ કેપિટલ આઉટપુટ રેશિયો. એટલે આપણે એક ગ્રોથની યુનિટ કાઢવા માટે 4 કેપિટલની યુનિટ નાખવી પડે છે. એટલે 0.8% આપણું કેપિટલ ઓછું થઈ જાય તો 0.2% આપણું ગ્રોથ ઓછું થઈ જાય. એટલે 6.5-7% ગ્રોથ હોય તો એ 6.3 કે 6.7 જે પણ ગ્રોથ હોય એનામાંથી 20 બેસિસ પોઈન્ટ નીકળી જાય. એ હોર્મુઝનું ઇમ્પેક્ટ છે. પણ ઇકોનોમિક ઇમ્પેક્ટ ઇઝ ઇનકોન્સિક્વન્શિયલ. જે સાયકોલોજીકલ ઇમ્પેક્ટ થઈ છે કે તમારી પાસે એલપીજી સિલિન્ડર નહીં આવે તો તમે રાંધશો કેવી રીતના. અને હજુ સુધી એવું થયું નથી કે એલપીજી સિલિન્ડર આવ્યા નથી. અને એ સંદર્ભમાં સરકારે ભયંકર સારું કામ કર્યું છે મારા હિસાબથી. કેમ કે ઘણી બધી જગ્યાએ શોર્ટેજ થઈ છે દુનિયામાં. ઓકે, ઘણી બધી જગ્યાએ પેટ્રોલ પંપ બંધ કરવામાં આવ્યા છે. શ્રીલંકામાં 1 દિવસ 2 દિવસ ઘરમાં રહેવાનું કીધું લોકોને. પાકિસ્તાનમાં થયું, ઓસ્ટ્રેલિયામાં થયું. આપણે ત્યાં નથી થયું. આપણે ત્યાં કોઈ પેટ્રોલ પંપ બંધ નથી થયા. એટલે આપણે સપ્લાય ચેઇન જાળવી રાખી છે. પણ જે સાયકોલોજીકલ ઇમ્પેક્ટ આવ્યું છે આના લીધે, એનાથી there are going to be changes. So there is going to be a massive
અને ઓલરેડી શેરબજારમાં તો આ ભાવમાં આવવા માંડ્યું છે, કેમ કે શેરબજાર તો આગળ જ હોય. મેસિવ ટ્રાન્ઝિશન ટુ ઇલેક્ટ્રિસિટી. તો બધી ઇલેક્ટ્રિસિટીવાળી કંપનીના શેરના ભાવ જુઓ તમે એમના, અને હજી તો કંઈ નથી થયું. કારણ કે જે ઇલેક્ટ્રિસિટીમાં કામ થશે આવતા 5 વર્ષમાં એ ભયંકર થવાનું છે. એટલે તમારે આખી સપ્લાય ચેન જે ઇલેક્ટ્રિસિટીની હોય, ઇક્વિપમેન્ટથી લઈને યુટિલિટી કંપની બધાને ફાયદો થવાનો છે. હવે આ ઇલેક્ટ્રિસિટી આવે ક્યાંથી? એના માટે પણ તમારે રો મટીરિયલ તો જોઈએ ને. એ તો આમ તો પેદા નથી થવાની. એટલે ભારત પાસે કોલ ભરપૂર છે, કોલસો બહુ જ કોલસો છે આપણી પાસે, જમીનની જે 100-150 વર્ષ ચાલે એટલો કોલસો છે, પણ આપણે કાઢ્યો નથી જમીનમાંથી. અને આપણે ક્લાઇમેટ ચેન્જની બહુ ચિંતા હતી. હવે એ ક્લાઇમેટ ચેન્જ ગયું ભાડમાં. ઓકે, હવે કોલસો નીકળશે બહાર. એટલે બધી કોલસો માઇનિંગ કંપનીઝ, જે લોકો કોલસાથી પાવર બનાવે છે, એ લોકો બધાને ફાયદો થવાનો છે. એ કોલસો નીકળશે, એનાથી ગેસ પણ કાઢશું આપણે. ચાઇના પાસે પણ કોલસો ઘણો બધો છે. કોલ ગેસિફિકેશન ચાઇનાએ જે કર્યું છે છેલ્લા 20 વર્ષમાં, ઇટ ઇઝ નોટ વર્ધી. 60% ઓફ ધેર ગેસ કમ્સ ફ્રોમ કોલ બેડ મિથેન અને કોલ ગેસિફિકેશન. આપણે કોલ બેડ મિથેનથી ને પીએનજી ચાલે. પીએનજી ઇઝ યોર પાઇપ નેચરલ ગેસ, જે તમારે ઘરમાં પાઇપમાં, આઈ થિંક મોસ્ટ પીપલ રિસીવ ગેસ ઓન પાઇપ, રાઈટ? તો પાછળ તમારે કટારથી એલએનજી નથી લાવવાનું. આપણે ત્યાં કોલ બેડ મિથેન તમે ઊભું કરો, એ તમારે ગેસ પાઇપમાં આવે. અને કોલ તો છે જ, એટલે કોલમાં કામ થશે. પછી આપણી પાસે એક બીજી વસ્તુ છે, સૂર્યદેવ છે. એટલે ઓલરેડી સોલરમાં તો ઘણું બધું કામ થયું છે છેલ્લા 10 વર્ષમાં. વધારે એક્સેલરેટ થશે સોલરમાં. જો કે પ્રોબ્લેમ એ છે કે સોલર પાવર ઇઝ નોટ વેરિયેબલ. આપણી જે ઇલેક્ટ્રિસિટીની ડિમાન્ડ છે, ઇટ ઇઝ ગ્રોઈંગ એવરી યર એટ 6%. સો વી કેનોટ રિલાય સો મચ ઓન સોલર. અને સોલરમાં તમારે રિલાય કરવું હોય તો ચાઇનાની જેમ બેટરીમાં ઇન્વેસ્ટમેન્ટ કરવું પડે. હવે બેટરીમાં પ્રોબ્લેમ એ છે, અને હું આ સરકાર સાથે મારી આ આર્ગ્યુમેન્ટ ચાલે જ છે, કે તમે સોલર તરફ ઝૂકશો તો તમારે ચાઇનાથી બેટરી લાવવી પડશે. કારણ કે બેટરીની બધી વસ્તુઓ ચાઇનામાં બને છે. આપણી પાસે નથી લિથિયમ, આપણી પાસે રેર અર્થ નથી, અને આપણી લિથિયમની ક્વોલિટી એટલી સારી નથી. આપણે લિથિયમના માઇન્સ આપ્યા હતા પ્રાઇવેટ સેક્ટરને કરવા માટે, કોઈ ના આવ્યું. નો બિડ, બિકોઝ ધ ક્વોલિટી ઇઝ નોટ દેટ ગુડ. રેર અર્થ તો બહુ દૂર છે, 10 વર્ષ લાગશે. તમારે ત્યાં સુધી ચાઇનાથી લાવવું પડશે. એટલે એનામાં એવું છે કે એક તરફ ખાઈ હૈ, દૂસરી તરફ કૂવા હૈ. એક તરફ ઈરાન હૈ, મિડલ ઈસ્ટ હૈ, દૂસરી તરફ ચાઇના હૈ. સો સોલર ઇઝ નોટ સો સ્વીટ, બટ કરશે. સોલરમાં બી કામ થશે. અને એક ન્યુક્લિયરમાં થશે. આઈ ડોન્ટ નો, તમે ઈરાન યુએસનું વોર ચાલતું હતું ત્યારે એક મીડિયા કવરેજ થયું ના, 48 કલાક માટે ના થયું. મેં 10 ફોન કોલ કર્યા હશે કે કેમ કોઈ મીડિયામાં કવર નથી કરતું. વી હેડ અ બિગ બ્રેક થ્રુ ઓન થોરિયમ. આઈ ડોન્ટ નો તમે લોકોએ કોઈએ જોયું છે કે નહીં, પણ એક નેટફ્લિક્સ પર સિરિયલ આવી હતી 3-1 વર્ષ પહેલાં, રોકેટ બોયઝ. કોઈ જોઈ છે? હા, સોની પર. હા, તો સારાભાઈ અને હોમી બાબા, વિક્રમ સારાભાઈ અને હોમી બાબા ઉપર આ સિરિયલ હતી. અને એનામાં જે રિલેટેડ વાત છે એ છે કે 1950માં હોમી બાબાએ વિચાર્યું હતું કે ઇન્ડિયાઝ એનર્જી સિક્યોરિટી, આજે પણ આ ડિબેટ ચાલે છે બાય ધ વે, 75 વર્ષ પછી હજી પણ આપણે એનર્જી સિક્યોરિટી નથી થઈ. પણ ઇન્ડિયાઝ એનર્જી સિક્યોરિટી લાઈઝ ઇન ન્યુક્લિયર એન્ડ ઇન થોરિયમ. આપણી પાસે 700 વર્ષનું થોરિયમ રિઝર્વ છે. 25% ઓફ વર્લ્ડ થોરિયમ ઇઝ વિથ અસ. બટ થોરિયમ ઇઝ નોટ રેડિયો એક્ટિવ. US, Japan, UK, Germany, all these countries have tried to use thorium and failed. હોમી બાબાએ એક ડિઝાઇન બનાવ્યું હતું કે કેવી રીતના આપણે નાની ક્વોન્ટિટી યુરેનિયમમાંથી પ્લુટોનિયમ બનાવીને પ્લુટોનિયમથી આપણે થોરિયમને રેડિયો એક્ટિવ યુરેનિયમ બનાવી શકીએ. ધીસ વોઝ હિઝ સિમ્પલ ટેકનોલોજી. અને અનિલ કાકોડકર છે, જે 20 વર્ષ માટે બાબા એટોમિક રિસર્ચના ચેરમેન હતા, અને એમની સાથે ગયા વર્ષે મને એક
ફોન કોલ થયો તો 1.5 કલાક વાત કરી હતી સમજવા માટે કે ભાઈ 75 વર્ષ થઈ ગયા. બાબા સાહેબ આપણે આ ટેકનોલોજીનું વર્ણન કરીને ગયા પણ આપણે હજી સુધી એને કરી કેમ નથી શક્યા. તો કાકોડકર સાહેબે કીધું કે નથી એટલું ઇઝી. એ કાગળિયા પર બહુ ઇઝી હતું પણ પ્રેક્ટિસમાં ઇટ ઇઝ નોટ સો ઇઝી. પણ કામ ચાલુ હતું, 70 વર્ષથી કામ ચાલુ હતું અને there was a breakthrough last week. We managed to reach stage 2, which is be able to scale plutonium to convert thorium into radioactive material. And if we are able to do this, we will become rajas of the world, absolute kings. But I am not betting on this. It is just the third point on energy security. I think first is obviously coal, second is solar, and third is nuclear. But these are trades that are going to work in the stock market. See, stock market is not going to wait for success. Stock market is going to anticipate the success and trade this. So આ એક વસ્તુ થઈ. બીજી ઈરાન વોરમાં ફર્ટિલાઇઝરની શોર્ટેજ થઈ ગઈ છે. 100% of our potash comes from abroad. 70% of our DAP, diammonium phosphate, comes from Middle East. ડાયમોનિયમ ફોસ્ફેટ ગેસથી બને છે. કટારી ગેસથી સાઉદી અરેબિયા આવે છે. સાઉદી અરેબિયા ફર્ટિલાઇઝર બનાવીને ઇન્ડિયાને એક્સપોર્ટ કરે છે. કટારી ગેસ કટ ઓફ થઈ ગયું, ફર્ટિલાઇઝર બનવાનું બંધ થઈ ગયું, ભારતમાં ફર્ટિલાઇઝર આવતું નથી, આપણે પ્રોબ્લેમ થઈ ગયો છે. એટલે ફર્ટિલાઇઝર સેક્ટરમાં હવે કોલ્ડ બેડ મિથેનથી ગેસ કાઢીને ડીએપી બનાવવાનું કામ શરૂ થશે. કારણ કે ખાવા તમારે હવે હમણાં તો ખરીફ સિઝન શરૂ થવાની છે. આપણે ત્યાં ચોખા મુકાશે અને ફર્ટિલાઇઝર નહીં હોય તો ચોખાનો રાઈસ ક્રોપ ફેલ થશે. હવે રાઈસ ક્રોપ ફેલ થવાથી આપણે કોઈ તકલીફ નહીં થાય. આઈ ડોન્ટ નો ઇફ સમબડી હેઝ થોટ અબાઉટ ધીસ. યુ નો હુ વિલ સફર ધ મોસ્ટ? મને કોઈએ પૂછ્યું કે આ આપણે ઈરાનમાં વોર થાય છે એના લીધે વોટ ઇઝ ધ વર્સ્ટ કેસ સિનારીઓ? આઈ મીન વોટ ઇઝ ધ વેર વિલ ધ વર્સ્ટ ઇફેક્ટ બી ફેલ્ડ? 10 governments in Africa will be overthrown by the end of this year because Africa will starve. India exports 25% of global rice. આપણી પાસે ગોડાઉનમાં 3 વર્ષનો માલ છે એટલે આપણે ત્યાં કોઈ તકલીફ નથી. ઇનફેક્ટ ગવર્મેન્ટ ઇઝ વેરી હેપી કારણ કે એ બધો માલ થોડોક ઓછો થાય. કેટલું બધું સ્ટોરેજ કોસ્ટ છે. મોર્ગન સ્ટેનલી વી હેવ અ ઇન્ફ્રાસ્ટ્રક્ચર બિઝનેસ જ્યાં અમે ખાલી ઘઉં અને ચોખાના વેરહાઉસીસ ઓપરેટ કરે છે. ગવર્મેન્ટે બધું, મોદી સાહેબે બધું પ્રાઇવેટાઇઝ કરી દીધું છે. કારણ કે જ્યારે ફૂડ કોર્પોરેશન ઓફ ઇન્ડિયા પાસે હતું ને ત્યારે ઘણું પિલ્ફરેજ થતું હતું, ચોરી થતી હતી. 100 ટન ઘઉં મૂકો અંદર, બહાર 70 જ નીકળતા હતા. અને પછી ત્યાં પૂછો તો કે તો બધા રાઇટ્સ આવીને બધા ખાઈ ગયું બધું માલને, પણ ચોરી થતી હતી. એટલે પછી મોદી સાહેબે કીધું પ્રાઇવેટ કરો આને બધું. એટલે અમારે 14% આરઓઈ મળે અને અમારે 98%ની ગેરંટી આપવી પડે. એટલે 100 ટન માલ હોય એની સામે 98 ટન પાછો આપવો પડે. 2% વેસ્ટેજ ઇઝ અલાઉડ. સો ઇટ્સ અ વેરી થ્રાઇવિંગ બિઝનેસ ફોર લોટ ઓફ ઇન્ફ્રાસ્ટ્રક્ચર ફંડ્સ. પણ એનીવે તો આપણે કોઈ તકલીફ નથી, પણ આફ્રિકાને તકલીફ થઈ જશે બિકોઝ આફ્રિકાનો રાઈસ અને આફ્રિકા ઇઝ રાઈસ ઇટિંગ કોન્ટિનેન્ટ ઇન ભારતથી આવે છે. આપણું ખરીફ ક્રોપ ફેલ થાય તો આફ્રિકામાં સ્ટાર્વેશન, અને આફ્રિકામાં સ્ટાર્વેશન તો આફ્રિકાની ગવર્મેન્ટ્સ પડે. એ ઈરાનનો વોર ઇફેક્ટ. પણ ફર્ટિલાઇઝરમાં ઇન્વેસ્ટમેન્ટ આવશે હવે. ઓકે, પછી તમે જુઓ તો ઓબ્વિયસલી આ એકદમ જ ચોખ્ખી વાત છે કે આપણે ત્યાં ડિફેન્સમાં કામ નથી થયું. આપણું ડિફેન્સનું બજેટ આજે 1.8% ઓફ જીડીપી છે, જે એકચ્યુઅલી હમણાં આ ફેબ્રુઆરીમાં વધ્યું. પહેલાં તો 1.6 જ હતું. અને આપણી પાસે ડિફેન્સ ઇક્વિપમેન્ટની તંગી છે. તમે કોઈ પણ આર્મી, સિનિયર આર્મી ઓફિસર સાથે વાત કરો, એરફોર્સવાળા સાથે વાત કરો તો કહેશે કે ઇક્વિપમેન્ટ એટલી સારી નથી. પાકિસ્તાનની બધી ઇક્વિપમેન્ટ ચાઇનાથી આવે છે. સો પાકિસ્તાન ઇઝ વેલ ઇક્વિપ્ડ. આપણે ત્યાં જૂનો રશિયાનો માલ છે. તમારે ખબર છે યુક્રેનનો વોર થયો એનામાં સૌથી નુકસાન વધારે કોણે થયું? આપણે થયું. કારણ કે 45% ઓફ આર ડિફેન્સ સ્પેર્સ કમ ફ્રોમ defense factories which are located in Ukraine
And those shut down, they are all in Donbass. They shut down because of Russian invasion. પેનિક આપણે ત્યાં થયું હતું 4 વર્ષ પહેલાં. ઓઇલનું એટલું પેનિક નહોતું જેટલું ડિફેન્સ સ્પેર્સને પેનિક હતી. હવે ઓફકોર્સ ઇન્ડિજનાઇઝ થયું છે, સપ્લાય ચેઇન ડાયવર્સિફાઈ થઈ ગઈ છે, પણ એનામાં વધારે એક્સેલરેશન આવશે. આજે સવારના જ આઈ થિંક રાજીવ આપણી સાથે કોઈએ વાત કરીને મેં કીધું કેપેસિટી જ નથી ડિફેન્સમાં, ભરપૂર મૂકવાનું છે. એટલે ત્રીજી ઇફેક્ટ છે. ચોથું, 1 કરોડ ભારતવાસીઓ છે જીસીસી કન્ટ્રીઝમાં, ગલ્ફ કોઓર્ડિનેશન કમિટી એટલે સાઉદી, કુવેટ, બહારેન, કટાર અને દુબઈ, આબુધાબી, યુએઈ. 1 કરોડ. વર્ષે દાડે $45 બિલિયન એ લોકો પાછા મોકલે છે અહીંયા. આપણે ઓઇલની કેલ્ક્યુલેશન કરી, કેટલી હતી? 34 બિલિયન. એની સામે તમે વિચાર કરો કે આ 1 કરોડ માણસો પાછા આવી જાય ને, કેમ કે એમને નથી રહેવું હવે રિયાદમાં, નથી રહેવું દુબઈમાં, તો આપણું નુકસાન વધારે છે. તેલ કરતાં ઘણું વધારે નુકસાન છે. એટલે હવે આ વસ્તુ છે એ હવે આપણે ખબર પડશે આવતા 12 મહિનામાં કે કેટલા લોકોને હજી દુબઈ અને આબુધાબીમાં રહેવું છે ને કેટલા લોકોને પાછું આવવું છે. પણ ધીસ ઇઝ ક્લિયરલી અ મેટર ઓફ કન્સર્ન ફોર અસ. અને પાંચમી વસ્તુ, ઈરાને આપણા પર બહુ એક મોટો ફેવર કર્યો છે. They attacked 4 Amazon data centers. હવે મિડલ ઇસ્ટમાં યુએસ કંપનીઝ ભરપૂર ડેટા સેન્ટર મૂકતી હતી, કારણ કે મિડલ ઇસ્ટમાં there is lot of sunlight, you get cheap solar power, and data center requires lot of electricity and lot of very reliable electricity, which is what Middle East was giving US companies. I think a lot of those data centers will come to India now, lot of them, and they will ask for solar power plants. આપણે આપશું એમને, સાથે એક ડીજી સેટ પણ મૂકી દેવાનો, સાથે એક બેટરી પણ મૂકી દેવાની અને ગ્રીડ કનેક્ટિવિટી પણ આપી દેવાની. આઈ ડોન્ટ નો તમે જોયું કે નહીં, આઈ થિંક 2 દિવસ પહેલાં ન્યૂઝ આવી હતી કે આંધ્રપ્રદેશમાં એટલે વાઇઝેકમાં ગૂગલ ડેટા સેન્ટર મૂકે છે અને નાયડુ સાહેબે ગૂગલને ડિસ્કોમ લાઇસન્સ આપી દીધું, ડિસ્ટ્રીબ્યુશન કંપનીનું લાઇસન્સ આપી દીધું. પહેલી વાર થયું છે 30 વર્ષમાં. કોઈને ડિસ્ટ્રીબ્યુશન લાઇસન્સ નથી આપતા, કારણ કે ગૂગલે કીધું કે મારી ઇલેક્ટ્રિસિટી ફેલ ના થવી જોઈએ. તો નાયડુ સાહેબે કીધું તો ડિસ્ટ્રીબ્યુશન લાઇસન્સ લઈ લે ને તું, યુ ઓન ધ ગ્રીડ. સો ઇન્ડિયા ઇઝ ગોઈંગ ટુ ગો ઓલ આઉટ ટુ ગેટ ધીઝ ડેટા સેન્ટર્સ. અને આપણે ફેબ્રુઆરીમાં શું કર્યું, ડેટા સેન્ટર પર જે ઇન્કમ આવે ફોરેન એક્સપોર્ટ્સ, ક્લાઉડ એક્સપોર્ટ્સમાં ટેક્સ ફ્રી 20 વર્ષ માટે 2047 સુધી. એ પણ આપણા ઇતિહાસમાં કોઈ દિવસ નથી થયું. આપણે સોફ્ટવેરને 10 વર્ષની આપી હતી, આપણે ફાર્મા R&Dને આપી હતી, પણ કોઈ દિવસ કોઈને 20 વર્ષની ટેક્સ હોલિડે આપી નથી. ડેટા સેન્ટરને આપી દીધી. સો એક ડેટા સેન્ટરમાં બૂમ આવશે, આખી એની ઇકોસિસ્ટમમાં બૂમ આવશે. ઓફકોર્સ એના કારણે એક વસ્તુ થશે કે આજની તારીખમાં તમે જુઓ તો અવર બિગેસ્ટ ઇમ્પોર્ટ આઇટમ ઇઝ ઓઇલ, સેકન્ડ બિગેસ્ટ ઇમ્પોર્ટ આઇટમ ઇઝ ગોલ્ડ. Now they will not be first and second. Our biggest import item in the next 5 years will be GPUs. Okay, because data center માં GPU જોઈએ, આપણે ત્યાં તો બનતા નથી એટલે બધા ઇમ્પોર્ટ થશે. It will become our biggest import item. પણ ડેટા સેન્ટર બનાવવા માટે બિલ્ડિંગ, ઇલેક્ટ્રિસિટી અને આખું ઇન્ફ્રાસ્ટ્રક્ચર, લોટ ઓફ જોબ ક્રિએશન, એ બધું થશે. હવે એઆઈમાં શું થશે, બિકોઝ આઈ થિંક આ પણ એક બહુ મોટી ડિબેટ છે અને આપણી ત્યાં સોફ્ટવેર સ્ટોક્સને ઘણા બધા ઠોકી કાઢ્યા જાન્યુઆરી, ફેબ્રુઆરી, ખાસ કરીને ફેબ્રુઆરીમાં જ્યારે ક્લોડે એમ કીધું કે કોડિંગ તો ક્લોડ પર થશે. તો $250 બિલિયન એક્સપોર્ટ છે આપણા સોફ્ટવેર સર્વિસીસ કંપનીઝ અને જીસીસીઝનું, અને એમને 61 લાખ લોકોને એમ્પ્લોય કરે છે. અને તમે એન્સિલરી એમ્પ્લોયમેન્ટ જુઓ તો ઓલમોસ્ટ 2.5 કરોડ લોકો એમ્પ્લોયમેન્ટમાં છે. તો ઇઝ દેટ એટ રિસ્ક? તો મારું એવું માનવાનું છે કે વી આર ગોઈંગ ટુ ગેટ અનપ્રેસિડેન્ટેડ તેજી.
આવતા 2-3 મહિનામાં કદાચ સોરી 2-3 ક્વાર્ટર માટે કદાચ સિચ્યુએશન નાજુક રહે, બિકોઝ દેર ઇઝ અ ટ્રાન્ઝિશન દેટ વિલ હેપન. સો જે લોકોને સોફ્ટવેર સર્વિસીસ સેક્ટરની ખબર હોય તો 2009માં ધ વર્લ્ડ મૂવ્ડ ફ્રોમ એન્ટરપ્રાઇઝ ટુ ક્લાઉડ, અને ત્યારે 1-2 વર્ષ 1-1.5 વર્ષ માટે ઘણા બધા કોન્ટ્રાક્ટ કેન્સલ થઈ ગયા. પણ ક્લાઉડમાં જે ઓપોર્ચ્યુનિટી આવી, ઇટ વોઝ 3x ઓફ એન્ટરપ્રાઇઝ. અને જે 10 વર્ષ એ નીકળ્યા 2010થી 2020માં, ઇટ વોઝ ધ બેસ્ટ પીરિયડ ફોર ઇન્ડિયન સોફ્ટવેર કંપનીઝ. આઈ સી સિમિલર પીરિયડ કમિંગ આફ્ટર ધીસ consolidation, 2-3-4 quarters of transition pain. The opportunity that will come, and a lot of people misunderstand what AI is. See, AI is a tool. It is not the solution. There is a problem. Problem is that I need to increase the speed of my network. The solution is what IT services companies do for global companies. In doing that solution, a tool they use is called code, software code. તમે સમજો તમારે આ ભીતની અંદર એક સ્ક્રૂ નાખવાનું છે, તો જે સ્ક્રૂડ્રાઈવર તમે યુઝ કરો છો એ ટૂલ છે. પ્રોબ્લેમ છે સ્ક્રૂના અંદર નાખવાનો છે, સ્ક્રૂડ્રાઈવર સોલ્યુશન નથી, એ તો ખાલી ઓજાર છે. અને એ સ્ક્રૂડ્રાઈવરની જગ્યાએ એક મશીન આવી ગયું તો એ પણ ઓજાર જ છે. હવે એ મશીનથી તમે સ્ક્રૂ વધારે જલ્દી નાખી શકો, પણ એનો મતલબ એ નથી કે કાર્પેન્ટરની જરૂર નથી. અને આઈ ડોન્ટ નો ઇફ તમારામાંથી કોઈએ ટ્રાય કર્યું છે મશીનથી સ્ક્રૂ ડ્રાઈવર નાખવાનું. મેં કર્યું છે. સ્ક્રૂ હોરિઝોન્ટલ જશે, આપણાથી તો થાય જ ના, આપણાથી તો સ્ક્રૂ ડ્રાઈવરથી જ થાય. તમે મશીનથી કરવા જશો ને તો થઈ જ નહીં શકે, એ કાર્પેન્ટર જ કરી શકે. પણ કાર્પેન્ટરની જરૂર છે, તો કાર્પેન્ટર આઈટી સર્વિસીસ કંપની છે. સ્ક્રૂ નાખવાનો જે પ્રોબ્લેમ છે, અને એઆઈ છે હવે મશીન છે. એટલે સ્ક્રૂ ડ્રાઈવરની જગ્યાએ મશીન. એ કોડ લખવામાં 9 મહિના લાગતા હતા, હવે 9 દિવસ લાગશે. અને એના લીધે જે ઓપોર્ચ્યુનિટી એક્સપેન્શન થશે 5x, 5 ગણું. એટલે આઈ એમ સુપર બુલિશ ઓન ધીસ. એટલે આઈ ડોન્ટ થિંક દેટ્સ અ પ્રોબ્લેમ. હવે હજી બજારમાં આ વસ્તુ સમજમાં નથી આવી, અને માર્કેટની ફર્સ્ટ ઇન્સ્ટિંક્ટ હતી કે બધું વેચી દો. અને તમારે એ પણ સમજવાનું છે કે એન્થ્રોપિક વોઝ એટ ધ ટોપ ઓફ ઓલ ધીસ, કારણ કે એન્થ્રોપિકને વેલ્યુએશન જોઈતી હતી, એને મળી ગઈ $800 બિલિયન વેલ્યુએશન. હવે પતી ગયું. હવે એન્થ્રોપિક આ બધું નથી કરવાનું. એ વખતે વેલ્યુએશનની જરૂર હતી, એટલે આ બધું કરવાની જરૂર હતી. સો આઈ થિંક dust will settle down on software. But India does not have a way out from manufacturing. કારણ કે the world is not going to trade goods like it did before, and we cannot have any reliable partner on the planet. We will have to make our stuff, critical stuff like semiconductors. We will have to make our solar supply chain. We will have to make power equipment, because we cannot rely on the rest of the world to provide all of this to us. So manufacturing will gain share in GDP. And wherever in your portfolio you have manufacturing stocks, just evaluate them carefully, because they could be the future of stock market returns. So energy, data centers, manufacturing, services, all of them, in my view, are looking very good. And I think India is at a breakout moment. There's enormous returns in the pipeline. Be long term, as Neeraj Bhai says. Long term is not 5 years, not 10 years, 30 years. And you will make a lot of wealth. There are only 2 countries that deliver wealth in equity markets, and that template is not changing. India is one of them. We are lucky to be here. And with that, we can start Q&A. Okay. ચલો, આઈ મીન વાઇલ આઈ વોઝ સ્પીકિંગ બ્રેન્ટ $90 થઈ ગયો, $10 પડી ગયો. ઈરાને કીધું વી હેવ ઓપન્ડ હોર્મુઝ. બધા ન્યૂઝ ફ્લેશ આવે છે. So when economists like Ridham bhai speaks, market listens, policymakers reflect and investors calibrate. એમણે ખૂબ સરસ વાત કરી કે ગવર્મેન્ટે તો ખૂબ સરસ સ્ટિમ્યુલસ આપ્યા છે,
પણ ડિસ્ટ્રપ્શન્સ લાઇક વોરને લીધે થોડું સ્લો ડાઉન થયું છે. દેટ મે બી ટેમ્પરરી. ખૂબ સારી પોટેન્શિયલ છે અને આપણું ભારત એક બે જ કન્ટ્રી જે લોંગ ટર્મમાં પોઝિટિવ રિટર્ન આપે છે એમાંનું એક આપણું ઇન્ડિયા છે અને સેકન્ડ યુએસ છે. સો રિટર્ન ઓન ઇન્વેસ્ટમેન્ટ લેવું હશે, સારું રિટર્ન મેળવવું હશે તો વન હેઝ ટુ બી લોંગ ટર્મ. એનો કોઈ બીજો સોલ્યુશન નથી. સો Ridhambai, you really transform complexity into conviction and that is your hallmark. Thank you, sir. So friends, after understanding micro and macro economy, now it's time to learn how wealth can be created in long term. For that, I request Ridhambai and Govindbhai to please come forward. We are very lucky to have Govindbhai with us today. Govindbhai has almost 50 years of investing experience. He started in the 70s. He's a chemical engineer but never worked like one. Always did stock market investing and has seen generations of promoters come and go. So it is indeed a great pleasure. He's my guru in investing and has been my guide and mentor for many years. I first met him in 1991 at a fertilizer plant visit, and I've seen some of his journey and I've seen him operate actually, and whatever he says today is exactly the way he does things. So Govindbhai, let us start with your philosophy of investing. How do you actually pick stocks? How do you decide that these are the investments you have to make? The mic is audible? Yeah, this is audible. Yeah, so maybe we want to go into your philosophy of investing. Thanks, Ridham bhai. Thank you, Nikhil bhai and all the board of directors. Thanks, Raju and Ketan bhai for inviting us and speak in front of this extremely knowledgeable crowd. I have not seen this kind of crowd. I normally don't speak in public, but a couple of times I spoke. I have never seen so many people so very much passionately coming here to listen. And Surat, that way, I have a lot of connection with Surat. My stock market journey started with Mr. Naresh Khandwala and Sri Kishan Chokshi, Rajiv's father. They are both my gurus. So they taught me how to invest long term in stock market. Take a long term call and invest. They also taught me the importance of visiting managements, going to the factories and take a very long term view. And that is how I have done. And by God's grace actually, and I was very lucky that when I started investing, the market was not so well researched. There was no internet. There was no Sensex also in 78, 79. It started only in 80. And in the market, it was relatively very easy to make money. I think, as Ridham bhai once said, it's not very easy to make money in his speech. It is quite true. But systematically, if you plan on a long term investing with about, let's say, aiming for about today's conditions, I think 20% compounding is very good, something like that. Aggressively, maybe 3 years, if your money doubles, it's extremely a good sign. So that is how we do. And basically, investing requires some very important principles. One is that you should have a lot of discipline and patience. Discipline and patience are the biggest virtues for long-term investing. At the same time, there are two very big enemies of long-term investing: greed and ego. These are the worst enemies of long-term investing, or investing in stock market in general. Very honestly, I also don't follow it 100%, but I know it is like this. This is a kind of examination that we keep learning
Ketan Bhai mentioned that it's a learning process. Learning is an active process. There's no end to learning. So we've been learning every day and trying to correct ourselves and not do so many small mistakes everybody does. But if you do blunders that you're out of the market, then it's difficult to come back. So with that, I will start. You want me to talk about how I invest? Yeah. So, explain circle of competence, because you have used that phrase, and how that dovetails into your stock picking and process of investing. See, I will tell you the journey from the beginning. When we hardly had any money. So that time the idea was to do trading and keep making money. Every opportune moment, keep making money. But once you have a little capital, and then seeing people benefiting by long-term investing, slowly we turned ourselves to long-term investing. We have a broking card even now, but we don't very actively do broking. So generally for buying, basically we look at what is most important when you buy a stock. There are a couple of things which are most important. One is management. Second is, the stock entry price of the stock. Now this can be the best mic, but then there's a price for it. You can't buy it at any price. In the same way, your entry point is very important in investing in the stock market. And then the industry which you invest in should be a sunrise industry. For example, there are a couple of industries which have been going down and they don't have any valuations, and couple of uprising industries, they have a lot of high PE. So that is one thing. Promoters is a very, very important thing, because there should be real passion in the promoters to take the company ahead and to invest, to take care of all the people, all the shareholders, all the employees, all the buyers and sellers of their products. So there are a few promoters, not too many. We try our best to assess the promoter. We take a long time to decide on buying a share. So we try and see that, once we are convinced, look at the sector. And in that sector, then we look at the top 1 or 2 companies. There could be 10 companies. Why do we choose the top 1 or 2 is, when the market's good, everything will go up. Even the top 1 or 2 will also go up along with others. But when market crashes, the companies with good managements will not come down much. So there's an example. There's a company called TVS Motors and Sundaram Clayton. There was a conference in Chennai. First time they held a conference. Sundaram Clayton was supplying to heavy commercial vehicles. And that industry was in doldrums totally. 1.5 hours meeting was for TVS Motors. Many analysts came from Bombay. They all were only interested in TVS Motors. When it came to Sundaram Clayton, hardly 10-15 people remained. And chairman also said, look, we are in a very bad phase, all of you know. But in this bad time, we are trying to reduce our debt and we are trying to gear up for the future. See, a good management in bad times, first of all, they anticipate a bad time. So accordingly, they plan. They cut their expenses. And they are gearing up for the future boom. They reduce the debt, they reduce the number of employees, non-core assets they sold. That company, Sundaram Clayton, of course, many years back it was a 10 paid up share of 30-40 rupees. From that, we got 1 share of Vapco, which went up to 17,000. I don't know the price today. We got 1 share of TVS Holding, which has gone up to 15,000. And Sundaram Clayton itself is around 1,400 or 1,300. Plus dividends. Plus dividends, so much of dividend we got. Thanks. So this is what
You know, investing in bad times, if a quality management is there, you should invest in bad times. And today I will tell you, those days, the market when it was not well researched, people used to just wait for the results, just one day before the result, if they know the result is going to be good or bad, they will, one day before the result, they will sell the shares. Today with internet and with thousands of analysts and even AI also doing research, so many people are there. So you have to be little ahead of others. So there are companies where we know for sure that there's one quarter going to be bad. But the company's got very good future after 1 year or after 2-3 quarters. And it's very easy to buy when whole market is expecting bad results to come. So you keep on buying those shares in small quantities. And when the actual bad result come, it falls down also. You can still keep buying more and more. You know, after a while, it gets discounted now, bad result. Now people will start thinking about what good can happen. So buying ahead of time or selling ahead of time in stock market is very important. You don't have to be emotional in the market. You know, that is the most important thing. Govind bhai, what is the role of psychology versus knowledge? How important is your stomach versus your brain? It depends from individual to individual and what are the requirements. But the general perception is they all sell in panic, you know, and they all buy in euphoria. It should be the other way actually. It's easy for me to teach. I also do the same mistake, by the way. But selling is more important than buying in the market. Because buying is very easy. You have so much of research material available. You can see the buying, all that, you know. I mean, you can see the companies, their products, all those things. But once the valuation start reaching a point where it goes absurdly high, and since you have bought the shares, you become so possessive. As our good friend Mr. Vallabh Bansal used to tell me long back, अपनी लड़की तो सबको सुंदर लगती है, अपना बेटा सबको होशियार लगता है. If you buy a flat, before buying you have so many doubts about it. Whether to buy, no, it is expensive, this is not good, this. You look at the negatives. Once you buy the flat, you become possessive about it. Now it is your flat. So you say, my flat is very good. I don't know whether it's the exact comparison, but in stock market also, once you own the share, you start thinking very high of it. When you are bought at 100 rupees, you have done a lot of research and you feel it will go to 200. So you buy in 200 in 3 years. But if you are lucky, in 3-4 months, the price goes to 180, 190, 160, 170, 180. Then you should ask yourself a question whether at 180 also, can it double in the next 3 years to 360? Suppose the answer is no. Then you should start thinking about selling because you have realized majority of your profit. But what people think is, they have their own target. No, this is the best company. So fast it has gone to 180, it will go up and then some rumors will come in the market. When market goes up, there are so many rumors, so much of rumor comes. So, I mean, so many types of rumor come. Ye ho jayega and all that. So people don't sell that time, you know. But if you sell and you keep cash, that is also most important thing in the market. Very few people, they have cash. And they feel that, you know, I will sell only if I find any buying opportunity. Otherwise, I don't want to sell. अभी बेचकर क्या करेगा? और कुछ सामने लेने का तो नहीं है ना? अरे, you keep cash. You create a very powerful asset by selling stocks called bear market buying power. I have mentioned that earlier also in 1 or 2 interviews. So when the market crashes, like in times of COVID, like it happened 1 week back, 1 week back to today, most of the shares have gone up 20-30%. You know, we were talking in the morning. So
bear market buying power is a powerful asset you create while selling the stocks. And at the end of the day, we decide that we'll keep 10% cash always, whatever portfolio is. And when market goes down, subsequently, when market crashes or something, we deploy it. So I'm extremely bullish in the market. Like Ridham bhai said, unfortunately, both of us agree, which is very, very, very wrong. Somebody says both of you should differ with each other. Then it is, then there'll be a correct outcome will come. You are bullish, he is bullish, so usme naya kya hai? Then you are not looking at anything bad coming up. So that way, at lower level you buy the stocks and you will do well, if you are going to use that cash which you have kept earlier. Sometimes at lower level you buy more shares of the same companies which we have studied very well. See, market is a big jungle with different animals thinking differently, So, and when market crashes, if I am losing my money in Reliance and Tisco and Infosys, I will sell my Bajaj Auto also. What is good, everything comes down. So you should be able to exactly find out that the companies which you have studied well at lower levels, you buy more of that, more than your exact planning. You set a rule for yourself. Morning, Niraj bhai told very clearly, rule-based. He has got everything in rule-based thinking. So like that, you have a rule. We have a rule, more than 10% in a company, we should not invest, come what may. But when market crashes so much, the same company, you know for sure that it is really throwaway price. It's a matter of time. And you have sold the shares at higher level and kept cash. You buy the same share more. Then after some time, market stabilizes. Just now we saw Brent is 86. Now the same Brent was 120 couple of days back, 117, 120 like that. So now everybody is going to buy that time, So market will then after some time stabilize. If you have bought something in the crash, that's where the biggest money is made in the market. Market ma paisa sauthi vadare મંદીના બજારમાં બને, તેજીના બજારમાં ના બને. Provided you have kept cash and provided you have discipline. I am not suggesting કે તમારી પાસે જેટલા પૈસા હો પછી તમે બીજા 25% ફોરવર્ડમાં પણ લઈ લો ને બધું. I am not recommending having any debt. We never leverage. Though our very number one biggest bull in India who's unfortunately not there, Rakesh, he says कि he used to tell me, तू पागल है, तू क्या खुद का पैसे से धंधा करता है? मैं 110% इन्वेस्टेड हूँ, मैं अपने कभी भी लिवरेज में धंधा करना चाहिए. बैंक में क्या ऐसे ही थोड़ी देना चाहिए. वी हैव टू डू दैट. अपने मारवाड़ी है, गुजराती मारवाड़ी लोग हैं, बट I mean each person is different. I feel that you should invest in the market with the money that you have. Don't have to invest more, first thing. And you should have whatever happens, if you have invested in the top class company, bluest of the blue chip, you have selected the number one, number two of the sector, and you have bought them at a good price, and you know that there is a good growth. If the market comes down, it's okay. This is called sleeping point investment. You can buy the stocks and sleep. There are so many times we don't know what the share price is. We have lots of shares of the companies. But because we know what the company's potential is going to be after 2-3 years. So these days it's very difficult because most of the people, my type of investing is called boring investing by so many people. In fact, 2007, if I'm not mistaken, I cannot be absolutely certain about this, but Rakesh Bhaiya was paying 10 crore rupees interest a month. He probably had 1,000 crores of leverage just to buy Titan. Only Titan. So it worked for him, but I am with Govind Bhai on this. Leverage can be very big poison. But Govind Bhai, because we talked about Titan and Rakesh Bhaiya, and how do you size
સાઇઝ કેવી રીતના કરવાનું? હાઉ ડુ યુ નો કેટલા હોવા જોઈએ શેર? There's no fixed limit like that. But when it all depends on how much you know the company, how much you have gone deep into the company, how much you know the management. These days there are some young promoters. See, old promoters, I'm sure there could be few here also. So they have, Ahmedabad, there are a lot of people having a lot of old companies, land, they have got so much of land. Land will be worth 200, 300, 500 crores, one plot of land. Okay. The newer generation comes, he studies abroad and all, he comes and says, the whole 500 crore land has been bought by maybe 2 lakh rupees or something 40, 50 years back. But this young guy comes, the father and grandfather said, it is our 2 lakh ka land, ye to ho gaya hai 500 crore. But ye 500 crore, the young fellow says, I have got debt in my company. Why do I need 500 crore? बाप का नाम रखने के लिए रखना है क्या? लैंड मेरा है. There's a prestige. No. Let me sell it off. I will reduce the debt. Make the company lean and mean. So there are some very smart promoters that way also. So sizing of the to your question, when the market crashes, you buy these kind of companies which have really done good work and good study. You buy truckload of them. You don't worry if it goes down the next day. You be happy if it goes down next day, you can buy more. And then sometimes the bear market lasts for 30 years, as you said in Japan. I don't think India it will ever do. I mean, you are the best economist in the country, but my gut feeling is that India, there is so much of potential for growth. And we know that at the time of problem, we always try to come out of the problem. We know how to come out of the problem. 1992 was the worst. I have seen 1986, 87, 88. Those three, that was the biggest bearish period I can say I have seen in my life. Prime ministers were changing, and then one of the ministers, president of BJP or president of that Janata Dal or somebody said, I don't care about stock market on the day of budget. So, these were all the bad times, but I don't think now it will come. Awareness has come so much in the market today that, eventually there will be shake-up always. People will learn, in the market, keep losing money and all that. But eventually, India has to grow because dynamics of this thing are so good. All our, we have very good educated force coming up now. People are spending a lot on education, and this morning I saw with Neeraj Bhai, what a wonderful work they are doing. I'm so much impressed. Teaching 300 students, voluntarily. So education is the most important thing. In Chennai, the education is given so much importance. Our maid and our driver, they want to give their children the education at any cost. They spend so much money on education. They borrow money and they educate the children, like that it is. So I think slowly things will come up, and in new age also India is catching up very fast, AI and all that, because we are we have earlier, when an invention comes abroad, it used to take a lot of time to come here. Today it's not like that. Today things come up very fast here, so that way I think, you latch on to the shares, and then market stabilizes, whatever extra portion which you have bought at lower level, that you can sell it. So position sizing, by that I mean you should do that. And then you should also follow the process of inversion. Whenever we buy a share, we find out what can go wrong first. I don't ask myself how much money I'm going to make. I say how much I'm not going to lose. That's the first thing. So you find out all the negative points of the company. Okay, this can go wrong, this can go wrong. That gives you a clear idea that whether it's a good investable share or not. ગોવિંદભાઈ કીધું ને કે લોંગ ટર્મ મંદી ઇન્ડિયામાં નથી આવવાની, અને એનું એક હું તમારે પાવરફુલ રીઝન આપું. તો
તો આપણે ત્યાં શું છે કે દેશ ચલાવે ઇલેક્ટેડ પોલિટિશિયન્સ, દર 5 વર્ષે ઇલેક્શન થાય અને છેલ્લા 70 વર્ષમાં, એટલે 70 વર્ષ આપણે ડેમોક્રેસી બન્યા ત્યાંથી સૌથી મોટામાં મોટી વોટિંગ કોહોર્ટ એ ખેડૂતો છે, 20 કરોડ છે. હવે છેલ્લા 10 વર્ષમાં શું થયું છે કે એક બીજી કોહોર્ટ આવી છે ટક્કર આપવા માટે. શેર બજારના ઇન્વેસ્ટર 15 કરોડ થઈ ગયા છે અને આવતા 5 વર્ષમાં ખેડૂતો કરતાં વધી જશે. એ કોઈ પોલિટિશિયન સ્ટોક માર્કેટ સાથે ખેલ નહીં કરે, કારણ કે નહીં તો ઇલેક્શન હારી જશે. ઓકે, એટલે અહીંયા લોંગ ટર્મ મંદી આવવાની નથી. એક બહુ આઈ એમ સિરિયસ, આઈ હેવ રિટન ધીસ ઇન રિસર્ચ કે વાય સ્ટોક માર્કેટ, દેટ ઇઝ વાય મે 24માં તમારે યાદ હોય જ્યારે બજારમાં થોડુંક ડામોડોલ થવા માંડ્યું કે ભાજપ ઇલેક્શન હારવાની છે, તો પહેલાં જયશંકર સાહેબ આવ્યા, પછી નિર્મલાબેન આવ્યા, પછી અમિતભાઈ આવ્યા અને છેલ્લે પછી પ્રાઇમ મિનિસ્ટર પોતે આવ્યા કહેવા માટે કે અમે જીતીએ છીએ, તમે ચિંતા નહીં કરો. રાઈટ? તો એટલે શેર બજાર હવે બહુ મહત્ત્વપૂર્ણ થઈ ગયું છે. અને એક બીજી વાત હતી એઆઈ વિશે જે ગોવિંદભાઈ કીધું, હું ભૂલી ગયો કહેવાનું કે એઆઈમાં છે ને it is going to benefit the countries with the least productivity. અને India is right there, top of the list, least productivity. અને હું તમારે એક એક્ઝામ્પલ આપું. So this is, I was having lunch with the Chief Justice of India અને મેં કીધું તમે એઆઈ શરૂ કરી દીધું યુઝ કરવાનું, તો તમે વિચારો, આ મેં કીધું 2 કરોડ 20 લાખ આપણા પેન્ડિંગ કેસીસ છે કોર્ટ્સમાં, એનામાં કયા જાતના કેસીસ સૌથી હાઈએસ્ટ છે કોઈને ખબર છે? વિચ કોહોર્ટ ઓફ કેસીસ ઇઝ ધ હાઈએસ્ટ ઓફ ધીસ 2 crore 20 lakhs? કોઈને ખબર? ના. નંબર ઓફ કેસીસ, યુ વિલ બી સરપ્રાઇઝ, શોક્ડ. ટ્રાફિક વાયોલેશન, 500 રૂપિયાની ફાઇન લાગી છે અને માણસ કોર્ટમાં જાય છે કે હું આ નહીં ભરું. હવે એ મેજિસ્ટ્રેટ બેઠો છે, 500 રૂપિયાની ફાઇન પર એને કેસ કરવાનો છે અને એમાં 3 કલાક થઈ જાય છે અને આવા 4 તમે સેટલ કરો, દિવસ પતી જાય અને હજારોની સંખ્યામાં ટ્રાફિક વાયોલેશન કેસીસ કોર્ટમાં પડ્યા છે. તો હવે આખો પ્રોસેસ લોઅર કોર્ટમાં એઆઈથી થાય છે. એટલે તમારો એ લોકો ગાડીનો ફોટોગ્રાફ, પોલીસનું ચલાન, પોલીસનું સ્ટેટમેન્ટ ને માણસની જે પણ એને સ્ટેટમેન્ટ આપ્યું એ બધું એઆઈમાં નાખીને વર્ડિક્ટ આવે છે ને જજ ડિલિવર કરે છે અને એના લીધે કેસીસ ફટાફટ સોલ્વ થાય છે. લાસ્ટ યર, અને સુપ્રીમ કોર્ટમાં બી હવે એઆઈ આવી ગયું છે, હું પછી વાત કરીશ, પણ લાસ્ટ યર વોઝ ધ ફર્સ્ટ યર સિન્સ વી બીકેમ અ ડેમોક્રેસી that number of cases coming into the Supreme Court was exceeded by the number of cases leaving the Supreme Court. First time decline થયા કેસીસમાં because of AI. Anyway, Govindbhai, આપણે તમે વાત કરી, હવે let us translate this into a couple of examples. So very early on in your career, you made a very successful investment in Dr. Reddy's. So can you give that as an example and explain how you applied these principles in making money on Reddy's? See, Dr. Reddy's actually, he was MD of Standard Organics. And when the company became big, he was the main person for the Standard Organics. The Standard Organic management thought that we will split. And they thought that Dr. Reddy's put his blood and sweat in the company, so he will take the company only. And we will get the cash. So they raised the price of the Dr. Reddy very high. Doctor said, I will take the cash, you to keep the company. And then that's how he started Dr. Reddy's. And the first public issue came at 11 rupees. Unlisted market માં તમારા અમદાવાદમાંથી જ ઘણા બધા શેર્સ 8 આના 12 આના ડિસ્કાઉન્ટમાં મળતા હતા બિફોર લિસ્ટિંગ. 11 rupees was the listing price. 10-25 you will get the shares. That was the situation. We met Dr. Ranji Reddy in the brokers conference. The way he was explaining, it was very impressive. And I had a friend in Champaklal Investment Company who was managing the issue. He said, stay back, we'll have a dinner. So I stayed back and then Dr. Ranji Reddy explained all the plans, what they want to do. It was very difficult to believe
I invested in 200 shares, my two sons' name, at 11 rupees. Company gave 1 for 2 rights, 1 for 2 bonus, 1 for 1 bonus, 1 for 1 bonus. In a span of about, those days you can give 1 for 1 bonus in 1 or 2 years also like that. In the span of about 10, 12 years or 10 years or so, I don't know exactly remember that now. One share became 27 shares. So the 11 rupees which I invested in a share, it became 27 shares and the price was 435. And that's the time I sold out, of course. But this is the kind of return you can get. This is a very rare example. But every year we used to go to Dr. Reddy's lab and he used to show, see, any good management, they welcome all the shareholders who take a lot of interest in the company. Okay, now recently there's a company called Sedimac. You must have heard, Sedimac. So we had put some money a year back in private. And my son took a lot of interest in that company. He sent him a book by Sundaram Fastners to the MD, chairman. That person who's running the company is a professor of IIT Bombay. He's a student of IIT Madras. તમે એનો P multiple જોશો તો 50-70 એવો હતો. Anybody goes to see him, if you have done your good research, he will appreciate you. He will spend time with you to explain. But if you go like a fund manager, I'm so and so, and or I'll give you this much, I want this share. You have not studied that, he is not interested in them. Prashant Jain went, he told me, we met in the last meeting. He said, Prashant Jain came fully prepared. I like such investors. I will give him my QIP, I will give him a large holding. Because you are big, my company is big. I like shareholders who take interest. So shareholders who take interest in the company, good managements will always appreciate. And by the way, this is one company, it's not very cheap. I'm not recommending to buy. My son is gung-ho about it, but IIT, all the IITs, the first choice of employment for the student is this company, Sedimac company. So Dr. Reddy also, they used to like the shareholders who come and meet and talk and all that. So they used to explain everything, you know. It's not that we want to know about what is next quarter result or what is next 6 month result like that. What are your plans in the next 3 to 5 years? You start with that. And then it's up to you to decide, to analyze what is going to be the progress. And you keep observing. One of the most important thing in the stock market when you invest is, you should know the history very well. Okay, history, what happened, what did he tell in the last quarter he will do, whether he is doing the same thing. If he is not doing the same, if he has not done the same thing, why? What is the reason? These questions if you ask, then you will assess what is a good management or a bad management. Okay, I was just reading a book sometimes back. You should also know what happens during war times. War times, the stock market goes up afterwards in a big way once the war ends. Most of the wars that have taken place, it has happened. So long back, Templeton was a young man, John Templeton, one of the legends. He was working, he borrowed $10,000 from his boss. And he invested in about 104 companies or something. $100 each in those days. I'm talking about 50, 60, 70, 80 years, World War times. His broker said, at least these 25 companies you can leave because they are bankrupt companies. No, put in that also. When the war ended after a couple of years, 1 or 2 years, then things started going up. Out of 104 companies he had invested, some 100 companies did very well. One company he had bought at 20 cents, he sold it for $5 after 3 years. He said 20 cents to $5 is 25 times, a lot of money. And after that, it went back to $105 after 2-3 years. So war times માં શું થાય કે Ridham was telling about the number of people in Gulf and all that. It's true, but today war ends, oil comes down, and the reconstruction, the amount of reconstruction which is going to take place in Iran, it will be phenomenal.
American companies or European companies, whoever is there, the guys who are going to get jobs are going to be, a lot of Indians have been working there and they are used to working in oil fields and all that. Russia-Ukraine war, if you take, Ukraine is almost finished. Russia also is damaged to a big extent. Eventually, this war also is to be end. Once these wars end, the companies which are world-class companies, they will have so much of orders that you will not be able to have capacities. You look at our southern state, Andhra Pradesh, Chandrababu Naidu. Tamne lokone, if you have time, you should look at some of the videos of his son. Lara Lokesh. How the state is developing. It will be number one state in the country. Okay? And he is very clear. There is no very less corruption there. Now Amaravati process has also started. Building a huge city is going to take so much of cement. So if you are going to keep, and if you are a quality person, you've got a past record of giving, timely deliveries and all that, you are going to mint money eventually, One last question, Govind bhai. If we can conclude on what are the mistakes you have made? Well, I tell everybody the mistakes I have made. Like you have people who have seen my interview, they know the same thing. I'm going to repeat. Like you have a hall of fame, there's a wall of shame. Because if you are there from 1978, obviously you do keep doing mistakes. We have done lots and lots of mistakes. I have beaten people doing mistakes. But one of the biggest mistakes I have done is to sell ahead of time. We have bought in a big way. But then, if price goes up too steeply, we sell. TTK Prestige, we bought at 13, 200, 225, 250, it went in 2-3 years, 4 years. That was such a big jump. And laziness not to further do research. See, the problem is, the mistake we did, because it's gone up too steeply, you sell. A lot of people do that. Okay, આપણે આપણા પૈસા નિકાળી લઈએ પહેલાં. એટલે બાકીના free થઈ ગયા ને. We'll leave it as it is. See, we do that. We have done that. I didn't do research more. I didn't research more on the company. My friend told me, go to Bangalore, I'll give an introduction letter to you, to MD, that you are a long-term investor. I was lazy and I said, okay, when you make quick money, you become lazy, obviously, in so short time. And those days, from 13, 15 rupees to 200 rupees is big money. So we didn't bother to do it. And in the next 5, 6, 7 years, it went to 10,000 bucks. So likewise, so many companies, we have done mistakes. We have also, initially first trade when I was very, very young. I knew a company was giving bad result and I assumed that a company gives bad result means it will go down. So I sold it to Kishan Bhai. I sold it and he asked me also, short veche che, I'm ashamed to tell that, I bluffed to him. Na mara nathi, mara koi friend mate vechu chu. And then he said, okay, but cover karan kai deje tara friend ne. Around 200. The result was there as we expected. Price came down 180, but we never covered. Then I covered at some next day, 2-3 days pachi, some big buying came at 300, I had to cover. Eventually, I covered because Kishan Bhai forced me to cover. And then it went to 500-600 rupees. This is a matter of few weeks. That gave me a lesson that you should never short sell in the market. When you buy a share, what do you lose? 100 rupees share you buy, you lose 100 rupees max. But when you sell a share at 100 rupees without having shares, it can go to 10,000, 1 lakh, anything it can go. So that was another mistake we did. But the mistakes everybody does. See, nobody is without doing mistakes. When you do mistakes, it should not become a blunder that you are thrown out of the market. We know so many people who are so much committed, and then it's a big problem. So that is also one of the mistakes. Another thing I forgot to mention about investment in holding companies and cyclical stocks. We generally do that also. Because cyclical stocks, you buy them when they're very, very cheap.
and then you sell them when they are not fair value, even little less than the fair value. Because it's a cycle. From 20 to 100 it is going, again it's going to come down to 20. So don't wait even for 100, sell at 80 itself and get out. Be happy with the money you made. So all the cyclical companies, cyclical businesses, they have to be dealt with agility. You should be very quick in selling them out. Normal tendencies, as it goes up, as I told you earlier, that we feel more and more happy. That see, it tells that it boosts your ego. So you bought at 20 and it went to 80, like that. So you should try to overcome that, and then sell. So that is the cyclical stocks. And holding companies must you should not expect that the holding company management will give us the shares. Very few companies do that. Nobody gives. Unless there are 3-4 brothers, there's a fight and then they decide and then they give, it's okay. Otherwise they don't give. But holding companies, if their underlying is very, very strong, you can make a lot of money in holding companies. Maharashtra Scooter example, it was some $3,000, $2,800 few years back. It was 84% discount to the underlying stocks. Underlying stocks were Bajaj Finserv and Bajaj Auto. Both these companies are so powerful, they went up. Maharashtra Scooter also went up. The discount of 84%, we were thinking if it comes down to 68%, I will double my money. Okay. And I'm happy if it doubles in 3 years. It happened in 1.5 years, and it didn't double, it went to $18,000. Now comes the mistake. We didn't completely sell out still, The discount was very narrow at that time, but we sold a little bit. But, the correct thing is to sell and keep cash. Wait for some other opportunity to come. આપણે એક કંપનીમાંથી જ બધા પૈસા નથી બનાવવાના. Lot of people have that habit. मैं तो अदानी एंटरप्राइज में ही बनाऊंगा वापस, उसमें ही करूंगा, उसमें बेचूंगा, उसमें ही लूंगा. That's not the thing. Nobody is going to give you a certificate you made money in Adani or made money in Reliance or you made money in Maharashtra Scooter or something like that. What you made money eventually, that what counts. So at those levels, so that is about holding companies actually. So, yeah. Okay, we'll open up for Q&A now. Yeah, good evening friends, it's question time. પણ એના પહેલાં મને છે ને રીધમભાઈ એટલા સરસ ક્વેશ્ચન પૂછ્યા, ગોવિંદભાઈ પાસેથી આટલું કઢાવતો મને એક વસ્તુ યાદ આવ્યું. ગુરુ ગોવિંદ દોનો ખડે કિસકો લાગુ પાય, બલિહારી ગુરુદેવ કે ગોવિંદ દિયો બતાય. ખરેખર આટલા સારા ક્વેશ્ચન, બિકોઝ યુ નો હિમ, બહુ સરસ ક્વેશ્ચન તમે પૂછ્યા. એકાદ બે ક્વેશ્ચન મને બી ઓડિયન્સમાંથી આવી ગયા છે, તો લેટ મી સ્ટાર્ટ. પણ એના પહેલાં લાગે છે કે આજે આખા કાર્યક્રમનો સૌથી સારો જસ મને મળવો જોઈએ. મેં જ આ બધું મેનેજ કર્યું છે. ટ્રમ્પ બી કહે છે, અરે ભાઈ પ્લીઝ વેઇટ કરો. ટ્રમ્પ કહે કે આ શાંતિ મેં જ કરી છે, નોબેલ પ્રાઇઝ મને મળવું જોઈએ, એવી રીતે હું બી કહું છું. બાકી ખરેખર ચેમ્બર ઓફ કોમર્સના વિઝનરી મેનેજમેન્ટ નિખિલભાઈ, અશોકભાઈ, અમારા ગ્રુપ ચેરમેન બહુ પાવરફુલ કમલેશભાઈ અને અયુબભાઈ જે અમારા ચેરમેન છે, લોકોએ ખૂબ સરસ મહેનત કરી છે, જેના કારણે આ પ્રોગ્રામ આપણને અવગત થયો છે. તો થેન્ક યુ વેરી મચ. મને પ્રાઇઝ આપવું હોય તો આપી દેજો સાહેબ. પણ જોક્સ અસાઇડ, આઈ થિંક ટ્રમ્પ સાહેબ પાકિસ્તાન જવાના છે અને ત્યાં મુનીર સાહેબ એમને કહેવાના છે કે નોબેલ પ્રાઇઝ તો ટ્રમ્પને જ મળવું જોઈએ, કારણ કે આ જો વોર ખતમ કર્યો. ગુડ, ફાઇન. હવે પહેલાં એક હાર્સ ક્વેશ્ચન જે અમારા માટે રિયાલિટી હોય એવું પરસ્યુ કરીએ છીએ. રીધમભાઈ, તમારા માટે એવું કહેવાય છે કે યુ રિપ્રેઝન્ટ એફઆઈઆઈ. એક બાજુ તમે ઇન્ડિયન ઇન્વેસ્ટરને કહો છો કે તમે બાય કરો, ઇન્ડિયા સારું જ છે, અને બીજી બાજુ તમારા જ ભાઈઓ આટલી બધી મોટી ક્વોન્ટિટીમાં વહેંચે છે. સો વોટ કુડ બી ધ રીઝન? હાઉ ડુ યુ જસ્ટિફાઈ? I will, before that I will speak something. So we had gone to Singapore last year, Morgan Stanley conference માં. Navneet Munot, Vasan, Ridham bhai, હું ને નીરજ ભાઈ. I asked him, in my opinion, we don't need FIIs.
FIRs will need us. I asked him, shall I talk that in the he said, bye, FIR બધા અહીંયા આવ્યા છે, don't tell that. But one-on-one you tell. So one-on-one, 3 people I talked to, GIC, Nomura and other Amansa, 3 of them. All of them agreed. You're right. We don't need FIIs. Eventually they will come when market goes up big way, they will come. You go જો ahead. ને 3 કારણ છે. એક તો કારણ મેં સમજાવ્યું હતું, ફંડામેન્ટલ જે ફરક થયો છે લાસ્ટ 12-18 મહિનામાં. અહીંયા ગ્રોથ સ્લોડાઉન થઈ ગયો, બાકી બધી જગ્યાએ ગ્રોથ વધી ગયો અને AI ટ્રેડમાં બહુ બધી ઓપોર્ચ્યુનિટી મળી છે જે ભારતમાં નથી. બીજું ટેકનિકલ ફેક્ટર છે, બહુ ઇમ્પોર્ટન્ટ છે કે આજે 18 મહિનામાં $38 બિલિયન ફોરેનર્સે વેચ્યા, પણ સામે $43 બિલિયન ડોમેસ્ટિક ઇન્સ્ટિટ્યુશને માલ પાડ્યો છે. હવે તમે માર્ચ મહિનામાં જુઓ, કોઈ પણ અહીંયા જે રૂમમાં બહુ વખતથી બજારમાં છે ને એ વિચારતું હશે કે માર્ચમાં તો પેનિક થવું જોઈતું હતું, આટલું બધું વોર ને માર્કેટ પડ્યું, પણ આપણે ત્યાં રિટેલ ઇન્વેસ્ટરે રેકોર્ડ બાઇંગ કર્યું છે. 43,000 કરોડ આવ્યા મ્યુચ્યુઅલ ફંડમાં, ખાલી મ્યુચ્યુઅલ ફંડમાં. હવે આટલો બધો માલ લેવાનો હોય તો કોઈને તો આપવો પડે ને. 2 જ પ્લેયર છે બજારમાં, એક ડોમેસ્ટિક છે ને એક ફોરેન છે. અનલેસ કંપની ઇસ્યુઅન્સ શરૂ કરે, તો હવે કંપની ઇસ્યુઅન્સ નથી કરતી હમણાં, જ્યારે કરશે ત્યારે તમે જોશો ફોરેનર બાયર થશે. યા તો પછી જે 2 દિવસથી આપણે જોવા મળ્યું છે, આજનું ડેટા મેં નથી જોયું, કદાચ આવી ગયું હશે, પણ 2 દિવસ જે છેલ્લા 2 દિવસમાં ફોરેનર્સે માલ લીધો અને ડોમેસ્ટિકે વેચ્યો, તો એ ટેકનિકલ છે. અને ત્રીજી જે વસ્તુ છે આ બહુ સમજવાની જરૂર છે કે અમારા જે બધા ફોરેન ક્લાયન્ટ્સ છે ને એનામાં મોટા ભાગના એટલે અબાઉટ 80% એમનું બજારમાં વ્યૂ 5 દિવસ ને 5%નું છે, કોઈ લોંગ ટર્મ નથી. હા, એટલે ભારતની લોંગ ટર્મ સ્ટોરીમાં એમને કોઈ ઇન્ટરેસ્ટ નથી, કારણ કે એમને 5 દિવસ કે 5%માં પેટ ભરાઈ જાય છે. હવે એમાંથી થોડાક જે લોંગ ટર્મ છે ને એ લોકો પણ થોડાક થાકી ગયા હતા, કારણ કે બીજા બધા માર્કેટ બહુ ચાલ્યા છે. હવે કોરિયા જેવું બજાર ડબલ થઈ જાય તો, અને તમે અહીંયા બેઠા હો ને અહીંયા 10% નીચે જાય તો એમને બહુ પેઇન થાય, બિકોઝ એક્ટિવ મની છે, આ પર્સનલ મની નથી. અને એ જ ફરક છે, તમારા પોતાના પૈસા હોય અને કોઈ બીજાના પૈસા હોય ને એનામાં બહુ ફરક પડે છે. તો દે આર મેનેજિંગ મની ફોર અધર પીપલ એન્ડ દેટ ઇઝ વાય દે આર ફાર મોર સેન્સિટિવ ટુ વીકલી, ડેલી, મંથલી મૂવમેન્ટ. You are managing money for yourself. You are not answerable to anyone. Absolutely. I to see it. I am not answerable to anybody, not even my wife. She doesn't know whether I invest or I don't invest. So it's a very good position to be. So you can take a long-term call. A lot of institutions cannot. That is the point. Got it. Yes. ઇનડાયરેક્ટલી તમે વાત કરી પહેલાં, છતાં બી વોરની સેકન્ડ ઓર્ડર, થર્ડ ઓર્ડર ઇફેક્ટ શું હોઈ શકે? ઇનડાયરેક્ટલી સ્પોક અબાઉટ ઇટ, પણ થોડું, કારણ કે અહીંયા છે ને 2 ટાઈપના લોકો છે. એક લોકો થોડું નોલેજ વધારવા આવે છે ને બીજા લોકો પૈસા વધારવા આવે છે. તો પૈસા વધારવાવાળા માટે જરા કોઈ ડાયરેક્ટ બે વાત તો કરી જ, પણ છતાં થોડું વધારે એનર્જી સિક્યોરિટીમાં ભરપૂર ઇન્વેસ્ટમેન્ટ થશે. એનર્જી, હા, એટલે એનામાં કોલ, સોલર, ન્યુક્લિયર આ બધી વસ્તુઓમાં થવાનું છે. ઇલેક્ટ્રિફિકેશન થશે મોટા પાયે. એટલે આમાં તમે ઇલેક્ટ્રિફિકેશન થશે એટલે ઇલેક્ટ્રિક કાર્સ વર્સિસ આઈસ. હવે દિલ્હીએ તો ઓલરેડી અનાઉન્સ કરી દીધું છે, બહુ પ્યુનિટિવ અનાઉન્સમેન્ટ છે. આઈ ડોન્ટ થિંક એ ટકશે, પણ 2030 પછી કોઈ આઈસ વ્હીકલ વેચાય નહીં, એટલે એ તો મારા હિસાબથી નહીં થઈ શકે. પણ ધીસ ઇઝ ધ પિવિટ ટુ ઇલેક્ટ્રિસિટી. ધીસ ઇઝ ધ ઇલેક્ટ્રિસિટી મોમેન્ટ. એક બીજું, ફર્ટિલાઇઝરમાં સપ્લાય ચેન ઊભા કરવા જ પડશે. આપણે ત્યાં ઘણી બધી શોર્ટેજ છે, DAPમાં, પોટેશમાં, થોડી ઘણી તો યુરિયામાં બી છે. તે હવે ફર્ટિલાઇઝર પોલિસી આઈ થિંક વિલ હેવ ટુ અંડરગો ચેન્જ. એટલે તમારે ત્રીજું ડિફેન્સમાં, ચોથું ડેટા સેન્ટર, આખી ઇકોસિસ્ટમ ડેટા સેન્ટરની ફ્લરિશ થવાની છે. એટલે સેકન્ડ, થર્ડ ઓર્ડર ઇમ્પેક્ટ, અને પછી આઈ થિંક આના લીધે ઘણા બધા રિફોર્મ્સ અનાઉન્સ થશે આવતા 3-4 મહિનામાં. તૈયારી તો ઓલરેડી થાય છે સરકારમાં. ફ્રેન્ડ્સ, રીધમભાઈને એક રિસ્ટ્રિક્શન એવું હોય, સેબીના કારણે ડાયરેક્ટ સ્ટોક નહીં કે, પણ
મેજોરિટી ક્લુ મળી ગઈ હશે ના, તમને. એક બીજો કારણ છે હું ડાયરેક્ટ સ્ટોક નહીં કહું. અને ધ મોસ્ટ ઇમ્પોર્ટન્ટ રીઝન ઇઝ portfolio context. Every single person here has a portfolio context. Absolutely true. And what stock works for me will not work for you. And what risk works for me will not risk. Risk is very idiosyncratic. Somebody here is happy with 10%. Govind Bhai is not happy with anything that doesn't double in 3 years. I am happy with things that double in 5. So risk અને રિટર્ન પ્રોફાઇલ દરેક માણસનું અલગ અલગ હોય એટલે કોઈ પણ હા એટલે પ્લીઝ ડોન્ટ. અને એક બીજી બહુ જ ઇમ્પોર્ટન્ટ બહુ જ મહત્વપૂર્ણ વસ્તુ છે, તમે શેર લેશો ને, હું તમારે એક નામ આપી જઈશ હમણાં. હવે ગોવિંદભાઈ તો ઘણા બધા નામ આપ્યા હમણાં અને આઈ એમ શ્યોર યુ નોટેડ. ગેરંટીથી એ સ્ટોક 20% પડશે તમે લેશો પછી. હવે 20% પડે ને પછી શું કરવાનું એ તમારી આઈડિયા ના હોય, તમારું રિસર્ચ ન હોય ને તો યુ વિલ હેવ નો કન્વિક્શન. જે ગોવિંદભાઈ વાત કરી ને કન્વિક્શન, યુ વિલ નોટ નો કે હવે આ 20% નીચે હું ડબલ અપ કરું કે વેચીને જતો રહું. અને દેટ ઇઝ વેર યુ વિલ લૂઝ મની. સો પ્લીઝ ડોન્ટ ટેક ટિપ્સ. ટિપ્સ ઇઝ ધ બેસ્ટ વે ટુ લૂઝ મની. ડુ યોર ઓન વર્ક, બિલ્ડ યોર ઓન કન્વિક્શન. ભલે સ્લોલી થાય બટ યુ વિલ મેક અ લોટ ઓફ મની વિથ યોર ઓન કન્વિક્શન દેન સમબડી એલ્સીસ કન્વિક્શન. Don't watch a movie because somebody recommends. Don't read a book because somebody recommends. Don't buy a stock because somebody recommends. 3 things you should not do. Got it. Wonderful. Yes, audience. સર, મારું નામ શૈલેષ છે. હું બોમ્બેથી તમને સાંભળવા આવ્યો છું, ગોવિંદભાઈને અને તમને. હું ફોરેક્સ બ્રોકિંગમાં છું. સો મારા 2 સવાલ છે. એક તો એની વ્યૂ ઓન USD INR, અને સેકન્ડ કે 2 વીક્સ બેક જ્યારે આ વોર ફૂલ સ્વિંગમાં હતું ત્યારે RBI કેમ અપ વિથ સમ હાર્ડ સ્ટેપ્સ ઓન ફોરેક્સ માર્કેટ. દે સ્ટોપ્ડ NDF આર્બિટ્રાજ ઓન બેંક્સ. તો કોઈ વ્યૂ તમારો હોય કે આના ઉપર? આને લીધે વોલ્યુમ ડ્રેસ્ટિકલી ડાઉન છે 1 વીકથી. અને જે એ લોકોએ ફ્યુચર્સ માર્કેટ USD INRમાં બધા માટે બંધ કરી દીધું કે અનલેસ યુ હેવ એની અંડરલાઇંગ યુ કાન ડુ ફ્યુચર્સ ટ્રેડિંગ. તો તમને આ NDF ઉપર કોઈ તમારો વ્યૂ હોય તો આઈ વુડ વોન્ટ ટુ નો સર. થેન્ક યુ. એ બહુ ટેકનિકલ ક્વેશ્ચન છે. આઈ ડોન્ટ નો વાઇડર ઓડિયન્સને ઇન્ટરેસ્ટ પડશે કે નહીં, પણ મારા હિસાબથી જે ડેપ્રિસિએશન થયું રૂપીમાં ઇટ વોઝ લાર્જલી ઇકોનોમિક પાર્લન્સમાં અમે રિફ્લેશન શબ્દનો ઇસ્તેમાલ કરીએ છીએ. મેં વાત કરી હતી આગળ કે 2024માં ગવર્મેન્ટ વોઝ વરીડ કે કોવિડ પછી ઇન્ફ્લેશન વધી જશે એટલે કોન્ટ્રાક્શનરી પોલિસી કરી હતી અને એના લીધે ઇન્ફ્લેશન ઘણું ઘટી ગયું. અને પછી આપણે જ્યારે 2025માં આવ્યા ત્યારે RBIને એવું થયું કે અહીંયાથી ઇન્ફ્લેશન વધવું જોઈએ. બહુ ઓછું ઇન્ફ્લેશન હોય તો નોમિનલ ગ્રોથ હર્ટ થાય, ઇન્કમ ગ્રોથ પર ઇફેક્ટ આવે, ઇકોનોમી સ્લો ડાઉન થઈ જાય. એટલે ઇન્ફ્લેશન વધારવા માટે એ લોકોએ ઇન્ટરેસ્ટ રેટ કાપ્યા, લિક્વિડિટી વધારી. બટ ધ મોસ્ટ પાવરફુલ વે ટુ ઇન્ક્રીઝ ઇન્ફ્લેશન ઇઝ ટુ અલાઉ ધ કરન્સી ટુ ડેપ્રિશિએટ. મોસ્ટ પોટન્ટ. સો દે લેટ ધ રૂપી સ્લાઇડ. અને ઘણું બધું ઇન્ટરવેન્શન કર્યું. રૂપી રિયલ ઇફેક્ટિવ બેસિસ અમે to measure the value of the rupee, we use the real effective exchange rate. That is, how does the rupee compare in real terms, inflation adjusted versus India's 36 trading partners. It was 11% undervalued at its worst point in March. In my life, it has never been 11% undervalued. The worst it had become was 2013 and એકવાર 2008માં 8-9% અંડરવેલ્યુડ થયું. તો આટલી અંડરવેલ્યુડ રૂપી મેં કોઈ દિવસ જોઈ નહોતી. અને જે RBI કરી વસ્તુ NDF, આઈ થિંક ઇટ વોઝ અ સિગ્નલ ફ્રોમ ધી RBI. દે હેડ ડ્રોન અ લાઇન. બસ પતી ગયું. હવે આનાથી વધારે તમારે અમે ઠોકવાની દઈએ રૂપીને. અને વાત એમ છે કે RBI $100 બિલિયન શોર્ટ કરીને બેઠી છે. બધાને ખબર છે બજારમાં. બેંકને ખબર છે, એક્સપોર્ટરને ખબર છે, ઇમ્પોર્ટરને ખબર છે. એટલે એક્સપોર્ટર એના પૈસા પાછા નથી લાવતો, ઇમ્પોર્ટર ઓવરહેજ કરે છે અને બેંક રમે છે. બંધ કરી દીધું. એટલે કોઈ દુકાન બંધ કરી દીધી છે. હવે રૂપી એપ્રિશિએટ થશે. આઈ વોન્ટ બી સરપ્રાઇઝ ઇફ ધ રૂપી ગોઝ ઓલ ધ વે બેક ટુ 87-88. હવે આ વસ્તુ તમે સમજી લો. ઇફ યુ આર અ ફોરેન ઇન્વેસ્ટર એન્ડ ઇફ ધ રૂપી ઇઝ ગોઈંગ ટુ ગો અપ દેટ મચ એન્ડ ઇફ ધ માર્કેટ્સ ઓલ્સો ગોઈંગ ટુ ગો અપ એન્ડ યુ ડોન્ટ ઓન ઇન્ડિયા, વોટ વિલ હેપન? પેનિક બાઇંગ થશે. ગોરાઓનું પેનિક બાઇંગ આવવાનું છે 2026માં.
ત્યારે અમે ગાઈશું ઘર આયા મેરા પરદેશી. તમે થોડાક શેરો બધા ભેગા કરીને સારી કંપનીના રાખજો. જ્યારે આમ આવશે પેનિક બાઇંગ આવે ત્યારે એ લોકોને ધરી દેજો ભાઈ, હવે તમે એન્જોય કરો. યસ પ્લીઝ. યસ રજનીકાંત કાકા પ્લીઝ. આપણા ઓઇલ ક્રાઇસિસની વાતો આપ કરતા હતા તે વખતે આપે જણાવ્યું કે ચાઇનાથી જે સોલર એનર્જીનો આપણો વિચાર કરે છે પણ ચાઇનીઝ બેટરીને લીધે આપણે એમાં વધારે ઓપ્ટિમિસ્ટિક નહીં થઈ શકીએ. પણ ધ ઓલ્ટરનેટિવ ઇઝ ગ્રીન એનર્જી વિચ ઇઝ ઓલરેડી નોકિંગ ધ ડોર એટ ધ મોમેન્ટ. ડોન્ટ યુ થિંક that we can be very optimistic about solving our oil problem with the advancement of green energy solutions? You mean green hydrogen? What do you mean by green energy? Pardon? No, not solar. What do you mean by green energy? Green hydrogen? Hydrogen production. Green hydrogen? Hydrogen production. Profitable નથી. It is very hard. No. અરે કોસ્ટ બહુ હાઈ છે અને ગવર્મેન્ટની સબસિડી વગર ગ્રીન હાઇડ્રોજન ઇઝ નોટ વાયેબલ. તો હવે ગવર્મેન્ટને વિચારવાનું એમ છે કે હું સબસિડી હાઇડ્રોજનમાં નાખું કે સબસિડી ખેડૂતોના હાથમાં નાખું કે ફર્ટિલાઇઝરમાં નાખું, કેટલી સબસિડી ક્યાં નાખે. એટલે ગ્રીન હાઇડ્રોજન ભલે તમે એનર્જી સિક્યોરિટી આવે પણ ઇટ ઇઝ વેરી એક્સપેન્સિવ. આજની તારીખમાં તમે અડાનીને રિલાયન્સ બંને સાથે વાત કરો એ બહુ મોંઘું છે. અત્યારે તો લગભગ બધા જ પ્રોડક્શન મેઇન બિઝનેસ હાઉસીસ they are already in the business of it. No, I mean, they are already knocking the door into production of it. Yeah, but it is expensive. And okay, we can talk offline. It's a very technical matter. I will not take everybody's time on this. We'll talk offline. Okay. યસ નેક્સ્ટ પ્લીઝ. કમ પ્લીઝ. સાહેબ રમેશ પછી ત્યાં આપી રાખજો. as president of the chamber, છેલ્લા થોડા સમયથી data centers is booming as you said and what we watching. GCC, Global Capability Centers are underway. In various ways, India is going to be a center of all these things. અને એની સામે પાવરની રિક્વાયરમેન્ટ, ઇન્ફ્રાસ્ટ્રક્ચરની રિક્વાયરમેન્ટ, એમ્પ્લોયમેન્ટની રિક્વાયરમેન્ટ, આ બધા કન્ટેક્સ્ટમાં ઇન કમિંગ યર્સ ઇન કમ્પેરિઝન વિથ ચાઇના એન્ડ અધર કન્ટ્રીઝ હુ આર કોમ્પિટિટર ઓફ ઇન્ડિયા, what do you see the development growth of India? China doesn't compete on services with us. Zero. China has failed in services. India is alone in the whole world. આજે ભારતની જીડીપી શેર ગ્લોબલી 4% છે. મેન્યુફેક્ચર્ડ ગુડ્સ ટ્રેડિંગ 2% અને સર્વિસીસમાં 6%. સો વી આર વે અબાઉ. હવે હું સર્વિસીસમાં તમારે સમજાવું. $105 ટ્રિલિયન વર્લ્ડ ઇકોનોમી છે, એમાંથી $65 ટ્રિલિયન સર્વિસીસ છે, $40 ટ્રિલિયન મેન્યુફેક્ચર ગુડ્સ છે. ઓકે, $40 ટ્રિલિયન લાસ્ટ યર ગયા વર્ષે $24 ટ્રિલિયન ટ્રેડ થયા હતા, 60%. કોઈ પોતાની વસ્તુ બનાવતું જ નથી, બીજા પાસેથી જ લે છે. ઓકે, $65 ટ્રિલિયન સર્વિસીસમાંથી ખાલી $8 ટ્રિલિયન ટ્રેડ થયા છે. એ નંબર 10 વર્ષ પહેલાં 4 જ હતું, એ ડબલ થયું છે 10 વર્ષમાં. મારા હિસાબથી મેન્યુફેક્ચર્ડ ગુડ્સ પીક આઉટ થાય છે. હવે ટ્રેડિંગ એટલું બધું વધે નહીં, કારણ કે એવરીબડી ઇઝ ટ્રાઇંગ ટુ સિક્યોર એન્ડ મેક ધેર ઓન થિંગ્સ. સો બધી જગ્યાએ પ્રોડક્શન કેપેસિટી વધારવાની વાત છે. એટલે ટ્રેડિંગ ઇન મેન્યુફેક્ચર્ડ ગુડ્સ વિલ નોટ ક્રોસ 60% ઓફ ટોટલ મેન્યુફેક્ચરિંગ. સર્વિસીસમાં આઈ થિંક ઇટ વિલ ડબલ. તમે ટુરિઝમ કાઢી નાખો તો 8%ના 16% થઈ શકે અને ભારતની માર્કેટ શેર 6ની બહાર થઈ જાય. તો આજે જે સર્વિસીસ ઇકોનોમી છે ઇન્ડિયાની, જે $500 બિલિયન એક્સપોર્ટ છે, $2 ટ્રિલિયન થઈ જાય. સો ઇન્ડિયાઝ અને દેર ઇઝ નો કોમ્પિટિશન. દેર ઇઝ નો બડી ઓન ધ પ્લેનેટ હુ કેન કમ્પીટ વિથ ઇન્ડિયા. કોઈની પાસે છે જ નહીં જે આપણી પાસે છે. આપણી પાસે શું છે? ઇંગ્લિશ સ્પીકિંગ વર્કફોર્સ છે, 35 કરોડ લોકો ઇંગ્લિશ સ્પીકિંગ. કોઈ પાસે નથી. ચાઇના પાસે નથી. ચાઇનામાં કોઈ અંગ્રેજી વાત ના કરે. ચાઇનામાં તમે જાઓ ને ફોન લઈને જવું પડે. ટ્રાન્સલેટ મેં ડાઉનલોડ કરેલી છે એપ. હું તો આમ નથી રાખતો, બિકોઝ તમે ડ્રાઈવર સાથે પણ વાત કરવી હોય, કોઈની પણ સાથે તમારે ટ્રાન્સલેટ કરીને આપવું પડે. એ લોકો સામેથી ટ્રાન્સલેટ કરીને આપે. એ લોકો કામ ના કરી શકે એટલે બધા અહીંયા આવે છે. મોર્ગન સ્ટેનલી, જેપી મોર્ગન, ગૂગલ,
ગૂગલે તો ફેબ્રુઆરીમાં વોર ચાલુ હતી ત્યારે અનાઉન્સ કર્યું કે અમે વર્કફોર્સ ઇન્ડિયામાં ડબલ કરીએ છીએ. સો ધીસ ઇઝ અવર એન્ડ ફાઇનલી એટલે 5 વર્ષથી હું સરકારને સમજાવું છું, ફાઇનલી આ ફેબ્રુઆરીમાં એ લોકોએ GCC માટે અનાઉન્સ કર્યું. બહુ વાર લાગી એમ સમજતા કે કેટલું આપણું એટલે મેન્યુફેક્ચર્ડ ગુડ્સમાં તો આપણે પસીનો નીકળી જશે ટ્રેડિંગ શેર વધારતા, પણ સર્વિસીસમાં તો એમને વધવાનું છે. હવે એનામાં એક જ થ્રેટ છે એઆઈનો, અને એ મેં સમજાવ્યું હમણાં કે 1 વર્ષ માટે કદાચ થિંગ્સ સ્લો ડાઉન, બટ આઈ થિંક 5 વર્ષ 10 વર્ષના વ્યૂમાં સારું જ છે. ઓકે રિધમભાઈ, એક બિકોઝ સુરતમાં ટેક્સટાઇલ હબ છે એના રેફરન્સમાં એક ક્વેશ્ચન કે જે આપણે યુરોપિયન યુનિયન સાથે જે ટ્રેડ ડીલ થયા તેના કારણે ટેક્સટાઇલ ઇન્ડસ્ટ્રીમાં શું ખાસ ઇમ્પેક્ટ આવી શકે? બહુ તેજી આવવાની છે. ગ્લોબલ માર્કેટ શેર ક્લોધિંગમાં ભારત 6% છે, ચાઇના 30% છે. ચાઇનાનું લેબર કોસ્ટ ઇન્ડિયાથી 4 ગણું થઈ ગયું છે હવે, 4 times. ચાઇનાનું માર્કેટ શેર 30 થી 20 થશે, આપણું 6 નું 12 થવાનું છે. બહુ તેજી આવવાની છે. સુરતવાળા હેપી રહેવાનું, લેવાનું અહીંયા રિયલ એસ્ટેટ લઈ લો. રાઈટ, પ્લીઝ ઓડિયન્સ. So here. So lot has been talked about AI and IT. So what I don't understand is why are Indian large IT companies, they instead of doing $1 billion foreign acquisition, keep doing $1 billion buybacks? But what do they buy? They buy back. But the what, same share. what do they buy? Billion. What acquisition should they do? AI acquisition. Why should they do AI? At what cost? $1 billion? What will they buy in AI? So AI companies, Which one? the Tell foreign me. companies. Which one? In America maybe? Anthropic is $800 billion. Not It not is Anthropic. 4x the whole market cap of IT services company. So this AI has been talked about, I mean, since last 2-3 years. So they should have been, I mean. No, when I don't understand. Why should we buy an LLM? Why should we buy LLM? For what? I'll explain. See, LLM છે ને commodity થઈ જશે. હું Of સમજાવું. course, agree. હું સમજાવું. Google, we never bought any internet search engine. આપણી પાસે કોઈ ઇન્ટરનેટ સર્ચ એન્જિન નહોતું. આજે બધા પાસે ફોન પર ઇન્ટરનેટ સર્ચ એન્જિન્સ ફ્રી છે. LLMs will go into that category. LLM is not where the money is going to be made. The money will be made in the application layer. Who will build the applications? Indian IT companies. What are you going to do with the LLM? How will you monetize it? So that is where the juice is. It's coming in the next. મેં એમને નથી કીધું 5x છે. Because of the application layer, we should not be bothered about LLMs. LLM is like a search engine. It will become worthless in 10 years. No, actually, instead of taking over a company abroad, what લાસ્ટમાં બી what perhaps IT services guys can do, they can start developing their own products. That may help actually, We don't have a really top class product company till now in India. Number 1 product company. Govind bhai, products will be out of business because of AI. And IT companies will take over the business that will be left behind by the SaaS companies. They are all going to get vanquished because of AI. So I don't know how much work you do on AI. I am on AI all the time. Okay, I can do things on AI that people are stunned. It is not funny how much work AI can do. So today, you use a product like say Microsoft Office. Because of AI, you will not need why is Microsoft stock down 40%? Because people think that you will. So who is the loser here? Microsoft. Who is the winner? Indian IT services companies. Because now they can use AI to customize a solution which is required for your business. You don't have to buy Microsoft. That is my understanding. What will be required is these guys should reskill the existing workforce. That's very important. You should reskill them to the newer environment now. રાઈટ, ઘણો ટાઈમ ઓલમોસ્ટ થઈ ગયો છે. છેલ્લા 1-2 ક્વેશ્ચન લઈ લેશ. ટીકુભાઈ જલ્દી અને ક્રિસ્પ રાખજો પ્લીઝ. હા, આવશે. યસ, 1 મિનિટ. અચ્છા, તો મીનવાઇલ પૂછી લો, પણ બહુ ક્રિસ્પ રાખજો. તમારો ક્વેશ્ચન બહુ લાંબો હોય છે, પ્લીઝ. Good.
I'm Nishan. I have two questions, very short. One is to Ridham sir and for Govind sir. Sir je kidhu ke China ma. So when we are right now, there is a Canton Fair going on. So my question is ke they are making products and they are making things, but je crisis ni tame વાત કરી, so where the money is going? Because they are getting their products manufactured and getting sold. One. Second to Govind sir, જે એક યુએસની ઇકોનોમીનું સૌથી મોટું ફેક્ટર છે તે કન્ઝમ્પશન. તો જે 5 દિવસ કમાઈને 2 દિવસ ઉડાવવાળી જે ફિલોસોફી છે એનાથી they have reached to this place. So how can India make that? They have to increase the consumption as well. So whatever the manufacture comes up, the consumer has to be also there. So how can they increase their consumption pattern? So we use what we build. We should not be relied to any other economy to grow our economy. Should I take that second question? Yeah, Do you know which is the country with the highest consumption to GDP in the world? India. No. United States of America. Do you know who's number 2? India. We're an over-consuming society. That is why businesses do so well. It's the opposite of China. China has got the least consumption to GDP. China is an under-consuming society. And to answer your question, that money goes back into manufacturing. China is the factory to the world. It will change in 10 years, which is where the dilemma lies for China. So they are desperate to get their people to consume. They are trying hard to make their society a consuming society, but it is so difficult. India is already hardwired to consume. So we don't have a problem. Last question, please. Yes. No, it's okay. Huh? Nanas. No, it's okay. What he told is almost the same, I was telling. Fine. Yeah, hi. So my question is mostly to understand the psychology of FIIs. So, like you said, that FIIs have sold almost $38 billion in the last couple of years. And our market cap to GDP is roughly around 120%. So I believe India's market cap would be around 5 trillion. And FII holding is around 15-16%, that translates around $50 billion roughly. $38 billion selling में अगर ये So your question is what's the psychology of FI, right? Correct. With respect to, so there are multiple factors why FII sell. So one is obviously the rupee depreciation, the earnings, and you said the AI trade that is growing around the globe. So a lot of murmur is going around that taxation is also one of the factors why India has become less attractive. So let's say if tomorrow our finance minister announces that there will be no LTCG tax or no STT on India, especially for FIIs, do you think the psychology of FIIs will change? Tax is not the reason. That is the reason they give because they want tax to go to zero. भाई टैक्स तो जीरो था, नहीं था तब भी वो डाल रहे थे. टैक्स जीरो था तब भी डाल रहे थे, टैक्स जीरो नहीं था तब भी वो डाल रहे थे पैसा. ये प्रॉब्लम रिटर्न का है, प्रॉब्लम टैक्स का नहीं है. प्रॉब्लम ये है कि रिटर्न नहीं बन रहा है. Tax is a very lame excuse. You need growth back. If the country's growth comes back, returns will come back, automatically FIs will want to own India. You understand? So that is the thing. The real story is, can we get our growth story back where it was in 23-24? We were rocking. We were the fastest growing earnings in the world. We're now amongst the slowest growing earnings in the world. So it's about earnings and not GDP growth. Don't go by GDP growth, doesn't matter. Earnings growth matters. So that is the problem. अर्निंग ग्रोथ के साथ में તમારું જે મારા માટે પર્સનલ કી ટેક અવે ઇઝ રિસ્પેક્ટ ફોર કેપિટલ, દેટ ઇઝ રિસ્પેક્ટ ફોર આરઓઆઈ એન્ડ ગ્રોથ ઓપોર્ચ્યુનિટી. દેટ્સ ધ લોંગ ટર્મમાં રિસ્પેક્ટ ફોર કેપિટલ ઇઝ અ વેરી ઇમ્પોર્ટન્ટ થિંગ. આ તો શોર્ટ ટર્મની વાત છે. આપણે ગ્રોથ પાછો આવશે ને, ગોરાઓ બધા આવશે જ. એને હું કેવું છું 2026માં આવવાનું છે, તમે જુઓ. ગ્રેટ, મજા આવશે. થેન્ક યુ રાકેશ. મજા આવી? તો બીજી મજાની ખબર કહું, એસજીએસ નિફ્ટી 350 પોઈન્ટ પ્લસ છે. થેન્ક યુ રિધમભાઈ એન્ડ ગોવિંદભાઈ for giving us a very brilliant insight. I would be very ungrateful if I don't thank Neeraj and Ketan, and not to forget Raju, for getting these people to enlighten us
for this lovely evening. આ સાથે હું ચેમ્બરના મેનેજિંગ કમિટી, અમારા કેપિટલ માર્કેટની મેનેજિંગ કમિટી અને એક્ઝિક્યુટિવ કમિટીનો પણ આભાર માનું છું કે તેઓએ આ એક સરસ પ્લેટફોર્મ અમને પ્રદાન કર્યું. અને આપ સૌનો આભાર માનું છું કે તમે લોકો બધા આટલા લાર્જ નંબરમાં અહીંયા આવ્યા અને અમને લોકોને પ્રોત્સાહન આપ્યું આવા પ્રોગ્રામ કરવા માટે. ફરી પાછા આપણે વેલ્થ એક્સપોમાં મળીશું 8, 9, 10 મે. આ જ રીતે અમને લોકોને એન્કરેજ કરશો તો અમને મજા આવશે. થેન્ક યુ.